къараучула, мониторларыгъызда эки сыйлы, хурметли къарачай тукъумну тамадаларын кёресиз. Бу эки джашны Къарачайда танымагъан адам болмаз. Алай а ким билед, экисини да атларын айтып къояйым. Онг джанында тамада джаш, Ёзденланы Сагъытны джашы. Ассаламу алейкум, Шарафаддин. Алейкум ассалам, Саид. Сол джанында Шарафаддинни Байчораланы Хамзатны джашы Мурат. Ассаламу алейкум, Мурат. Алейкум ассалам, Саид. Багъалы къараучула, ма бу ушакъгъа талай тукъум тамада чакъырып кюрешген эдик. Алай а ала бюгюннге табылалмадыла. Хар кимни иши, джумушу барды, айхай. Кёпдю да джумушла. Алай болгъанлыкъгъа, бу эки джаш толу хапарлыдыла бютеу тукъум тамадаланы ишлеринден, оноуларындан и так далее. Ол себепден бюгюн Къарачайны бютеу тукъум кенгеши не ишлейди, неге джарайды, не зат ишлени баджарады, ма аны юсюнден бир-эки сёлеширге нюзюр этгенбиз. Алай а эм алгъа ушагъыбызны алгъыш бла башлайыкъ. Не ючюн десенг, Шарафутдин къарнашыбызны Москвадан онглу адамла келип, член Союза писателей России деген къагъытны къолуна тутдургъандыла, кёп болмай. Да ачыкъ джюрегим бла алгъышлайма, Шарафутдин. Аллах мындан ары да кюч-къарыу берсин. Ай аман кесинг, бел къатдыр да, энтда джаз китапла, сора ол бла барсанг, бир кюн къарасанг, Лев Толстойладан мийик боллукъду атынг да, сыйынг да. Так что, орусла айтханлай, так держать. Къагъытынг кесингдеми былайда, джокъмуду ансы бир мухуруна къараргъа? Не? Къагъыт. Эшт, эшт. Мен шагъатма, мен тургъанлай белгили. Ай, просто мухурчугъуна къараргъа, Союз писатель. Ладно. Ол себепден, хурметли къарнашларым, сора мурукку эте турмайыкъ да, ушагъыбызны башлайыкъ, бисмиллахир-рахманир-рахим деп. А эм биринчиге бир зат сорайым. Соргъанымы эки джарымчыгъы барды. Биринчиси, джашла, экигиз да, къайсыгъыз биле эсегиз да бир айтыгъыз. Экигиз да биле болурсуз, Аллах биледи. Къарачайда ненча тукъум барды, атасы, анасы да, башы, неси да? Ненча? 700-ден аслам. 700-ден асламмы дейсе? Хо. Экинчи бёлюмчюгю. Хар тукъум тамада, эм сагъатда хар тукъумну тамадасы барды да. Сиз билип, тукъум тамада, хар тукъум тамадала билемиле тукъумларында ненча адам болгъанын? Билелле деп турама, ала джазылгъан этгенле. Алай болса да, энтда да бир саналыргъа уа керекди, андан бери къайры баргъаныбыз кёрюнюрча, джандетли болсун Гербекланы Нюрлю, харип, ол санап, почтаны тамадасы болуп ишлеген сагъатда ол этген эди ол джумушну. Андан бери заман ётгенди. Ангыладым. Болсун. Болсун, болсун. Да аны бир билирге излейме, кес-кесин билирге. Просто ненча адам барды хар тукъумда, аны билирге былай. Свежие данные дегенча. Так, экинчи сорлугъум. Ма 1 джыл да 6 ай кетди андан бери, джашла. Сиз къарачай тукъум тамадала Учкекенде межгитде джыйылып, оноулашып, Бютеу тукъум кенгеш деген организацияны къурагъан эдигиз. Организациягъыз къуралгъанында, мындан ары мен организациягъызгъа Бютеу тукъум кенгеш деп айта турайым сёлешген сагъатымда. Ол сагъатда бир бек къууаннган эм, нек десенг, шукур Аллахха, ма алгъын джашаудача, ётген ёмюрню аллында ёмюрде уллу тёрени орнуна Бютеу тукъум кенгеш къуралды деп, бир да къууаннган эм. Мен ангылагъаннга кёре, бютеу тукъум кенгешни къолундан бир да кёп зат келликди, ишигиз тюз барса. Алай а бир-бир тукъум тамадала кау-куу болдула деп эшитгенем. Дагъыда къошуп да бир айтайым. Ма сейирге къарап турама да, бир-бир тукъум тамадала тукъум тамада деген атха келишмейле. Огъесе терсми айтама, джашла, алайчыгъын меннге бир ангылатыгъыз. Алаймы кёрюнеди кёзюме? Кёзюнге кёрюне болурму алай, ансы тукъумла кеслери оноу этип сайлап салгъанла, алагъа, былай деп айтырча, кемчилиги барды, къайдам, къарыусузлугъу барды деп аллай зат айтырча тюлдю, гюнахлы айтырыкъса, сени да, къайсыбыз айтсакъ да аны. Огъай, айтмайма, соргъан этеме, соргъанны айыбы джокъду, Шарафат. Саид хаджи, барысы да келишимлиле, анда-мында энди барыбыз да адамлабыз. Кими ауурсуннган болады, кими, къайдам, джарлылыкъ кёпдю да. Сора тукъум тамадала да джылы келгенле да барла. Къайдам, аллай затла бла былай азыракъ кёрюннген адамлагъа неме эте болурла, тамадалагъа. А так, бек бири-биринден да менгили, бири-биринден. Къууандырдыгъыз джууапларыгъыз бла экигиз да. Шукур Аллахха, алай эсе. Алай. Да сора, алай айтханыгъыздан сора бек разы эдим, джашла, экигизге да. Джашырмай бир керти хапар айтсагъыз, не болуп турасыз бюгюн, неллай тыйгъычла бардыла, нек бирлешиналмайсыз? Былай, мен эшитген хапарлада, энди былайда да терс эсем, тюзетигиз мени, бир-бир тамада тукъумла джоппучукъ болуп, Къобаланы къой бёлек дегенча, бир джанына кетген зат хапарла эшитгенем. Аны бла къалай чотугъуз бусагъатда? Ишигиз не болуп турасыз? Бир кесегин айтайым, Мурат арт кёзюуде, Мурат тукъум башчылада эм бек чабышып, джанын, къанын аямай кюрешген Муратды. Сау болсун. Мен, Аллах разы болсун, мен кёлюме келген, бу тукъум тамадала деп, кенгеш деген сёзюнгю мен алайда огъураялмайма. Кенгеш ол штабыбызды. Ол инициативный группа деген эдик артда, тёреми дейик, къалай дейик деп, тёре болса, ол сагъатда бу уполномочиялары болургъа керекди деп. Да аны къарачайча къалай айтхын, тукъум тамадаланы ма бу организациясына къалай айтхын? Ол тукъум тамадала эмда тукъумну, аланы болушчулары, тукъумну келечилери деп, къалай сюйсенг алай айт. Ол организация тюлдю, ол джыйылыуду, джыйынды. Общественное. Болсун, болсун, болсун. Явлениеди даже, орусча айтып къояйым. Но анда бёлек энди бола болуп, хар бирибиз да бирча сагъыш этмейбиз, бирча бир затны бирча да кёрмейди хар бирибиз. Алай болгъанлыкъгъа, биз эм магъаналы зат болгъаны, ма бу тукъумла джыйылгъаны, ол бирикдирген этгенди халкъыбызны. Не ючюн? Къууанып турама. Вот, андан да бек къууансанг сюеме. Ким не зат айта эсе да, билмегенлей айтхан затла кёп чыгъады. Кими ишлеген этеди, кими хапарланы джыяды, и хапарланы джаяды. Ансы ма бу тукъумла, ма бюгюнлюкде биз бир-бирибизни таныгъан этебиз. Менде болгъан затны меннге соргъаннга, мен анга ачыкъ болушургъа кюрешеме, джукъгъа джараялсам деп тырмашама. Хар бирибиз алайды. Хар бирибиз бирге джыйылгъан сагъатда бизни мадарыбыз кёбюрек болады къайсы джумушну да баджарыргъа. Алайды да, ол анда-мында бир ангылашмагъан, ёпкелеген, аллай затчыкъ да бир юйдегиде да болады алай. Алай болса да, аны олду бизни бетибиз деп айтырча тюлдю. Сен къошамыса, Мурат? Джигит да къошады. Къошайым, къошайым, Саид. Энди биз энди ачыкъ сёлеширге керекбиз былайда. Ол Советский Союз заманда олтуруп, былай, небиз да аламатды, план перевыполняем деп, сора сыртыбызда да неме бола тургъанча тюл. Ол 77, не атды, 700 тукъум тамададан Тукъумдан кёп барды дейбиз да. Барысы да алардан да пока неме этмегенле, айырмагъанла тукъум тамадала. Движениебизде, общественное движение, бизни юридический атыбыз, официальный атыбыз общественное движение «Союз фамильных родов Карачая» деп, мухурубуз да бегигенди. Биз, законда аллай неме барды. Къралны законунда аллай право бериледи без регистрации ишлерге. Биз ол немени алгъанбыз, сёз ючюн, налоговый немеде, системада барды да упрощённый неме деп, вид налогообложения. Биз да ма алай ишлейбиз, сёз ючюн. Аны айтханым, бюгюнлюкде 200-ден артыкъбыз тукъум тамадала бла болушчулары, дагъыда къайдан былай бир неме адамларыбыз барды, къошулгъанла, патриот адамла, миллетге джан аурутханла. 200-ден артыкъбыз. Энди бу сизни немегиз бла да айтхан да этейим, чакъыргъан да этеме, къошулугъуз, миллет ючюн деп этилген затды. Кесин къарачайлыгъа санамагъанлайын, муслиманнга санагъан адам къошулургъа керекди. Нек десегиз, заман къыйын заманды, кёрюп турасыз, къралыбызны къыйын заманы, миллетибизни да бек къыйын заманыды. Сора Аллах да айтады: «Объединяй, здравствуй», — деп. Аллах излеген затды. Бу башына сууап излеген адам къошулургъа керекди тукъум тамада. Тукъум тамадасы болмагъан тукъумла айырыргъа керекди. Нек десегиз, керти да миллетге болушчулукъгъа, миллетге, къайдам, дагъаннга этилген ишди ма бу. Сора аны айтама да, бусагъатда барысында да джокъду тукъум тамадала. Талай тукъумла, сёз ючюн, представитель, къарачайча келечиле дейик. Аллай адамларын берип, айыргъынчы тамаданы берип ишлетип туралла. Бек, бек неме этген джашла барла. Джан аурутуп, чабып, джортуп, бизге болушлукъ этип айланнган. Ма, сёз ючюн, Къоркъмазладан джаш барды, Джанболат деп. Тукъум тамада тюлдю, но активистлериди. Бек кёп зат, бизге къошулгъанлы бек кёп зат этгенди. Тукъумну да айт деп, неме этгенле, Учкуланда орунларын, башларын, эски джерлерин джокълагъан. Ма бу тукъумларыбызны эм иги ишлерини бири, сёз ючюн. Ата-баба джерлерибизни, ким Учкуланда, ким Хурзукда башла, барыбыз джокълайбыз. Ма бу немеде болгъанла, биз да, Байчоралары да, талай зат этгенбиз алайда. Къайдам, неме таш салгъанбыз джерибизни чеклерине, башларына. Андан сора да талай кере джыйылгъанбыз. Аны айтханым, уллу ишди. А уллу ишде гитче немеле болмайын, абынмайын, тёрт аякълы да абынады, биз къой. Сора энди биз сюйгенча, былай, алай болуп да къалмайды. Кёп затны да, джангылгъан затларыбыз да барды. Ишлемеген адам джангылмайды ансы. Но бюгюнлюкде, ол, орусча айтмасанг болмайды, ядро деп бир айталла. Ядробуз, Аллах айтса, ядробуз барды. Ол кёмюк да, немедеча, чёгюк да бир бошар. Чёгюк да бошайды. Белгилиди бюгюнлюкде миллетге джан аурутуп, миллетге не этерлигибиз, не затла болушаллыгъыбыз. Аллах айтса, джолубуз да ачыкъ бола барады. Ма къарачайча. Да, бек аламат айтдынг, Мурат. Шара битдим. Сен къошамыса Мурат айтханнга, ол залим айтды Мурат, джаратдым бек, Аллах болушсун. Сен къошамыса, шара битдим, дагъыда? Огъай, бара барсакъ. Ха, болсун, болсун. Мурат, гитче былай аз зат, бир буркъучукъну сорайым. Ма ол тукъумла тамадаланы айырмай тургъанла кёпдюле дейсе да, тукъумлада. Не тыйгъыч барды? Не тыйгъыч барды тукъум тамаданы айырыргъа? Энди кёпдюле деп айталлыкъ тюлме. Энди билмейме, не неме болгъанын, энди къалай айтайым. Сёз ючюн, деменгили джашла бир тыйгъычлыкъ дейик, сёз ючюн. Менде да, Байчорада да менден онглу джашла бир да кёпле. Кими, къайдам, Белоруссияда посол болуп ишлейди. Немеде, сыйлы врачыбыз бар, сёз ючюн, Энвер деп. Аллай адамларыбыз, ала бош болалмайла неме джумушха. Сёз ючюн, ангылайсыз да, врачны кюн сайын операциясы, башы, аллай, вот, ма ол тукъумлада да бир тыйгъыч олду. Ол была излеген, тукъум кеси излеген адам бошлукъ табалмайды. Сора, къайдам, ма ол бир немеди. Бир тыйгъыч олду. Андан сора да болур, къайдам, былай бир кесек, къош да бара-бара джарашады дейле да, бу, Аллах айтса, айырырыкъла ала да. Бары да неме тукъумлада былай санлары гитчерек болгъанла. Сора ала талайла бла сёлешген эдик да, энди къайдан биз, энди уллу джыйылып неме этерча да аллай бир саныбыз да джокъду. 30 адам барбыз, неме адам барбыз, зат дегенле да, тыйгъыч болуп, айырыргъа, былай къалай эсе тамада айырыргъа тартыннганча этелле, 20, 20, 30 адамны ичинде къаллай тамада дегенча деп, аллай сёзле да болгъан элле. Аллах айтса, Аллах айтса, бара-бара, барысы да. Ангыладым, ангыладым. Джууабынга Аллах разы болсун, мен бир да разыма, болгъанны ангылатып айтдынг, Мурат. Так, так, арлакъгъа энтда бара баргъан кибик этейик. Саид, разы болсанг, кесек къошарчыгъым бар эди. Къош, къош, джаным, къош. Энди ма, барысы да шагъатдыла. Кёп адамла, кёп тукъумла биз джыйылгъандан сора джыйылып, тамадала да айырдыла. Бек кёп тукъумла эки кере, юч кере джыйылгъан этдиле. Сора ол бек аламат ишге санайма мен, бир-бирлерин табып, тансыкълап бир-бирлерин, кёпден бери бир-бирлерин кёрмей тургъанла бир тукъумла болгъанлай, бири бир элден, бири башха райондан ма алайыракъ болду. Ол бириси. Экинчиси, ма бюгюн да мен, сёз ючюн, Исхакъладан бир тукъум тамадалары бар, тапхан этдим. Но ала бизге къошулмай тура эдиле. Сора бу интерактивный портал, сайт этебиз деп, аллай бир джумушну алгъанма да къолгъа. Сора анда къошулсанг, бек аламат, бек ашхы, къууанныкъса, бу движениебизге къошулсанг, Пилал дейме, Исхакъланы Пилал, Тахирни джашы. Кичи Балыкъда джашайды. Огъурлу, сабыр, айтхан сёзюн былай чегип сёлешген джаш. Ол къарайым, анга да къарайым, ол интерактивный сайт дегенинде бири дейме. Гитче тукъум болгъанлыкъгъа, ол уллу тукъум тюлдю, алай болгъанлыкъгъа алимлери кёп, процентлеге къарасанг, ала къайсы тукъумдан да, махталгъан тукъумдан да кёп болуп къалгъа да болур. Болур, болур. Хатта тукъумну атын айтдыргъан адамлары бар, Аллахха шукур. Сора ма ол тукъумланы кёбюсю джангыдан айыргъан сагъатда, къайда болса да, кафеде, затда, не ресторанда айырып къоймайын, барып, ата-бабалары джашагъан Уллу Къарачайда стауатларын табып, Теберди ёзенде стауатларын табып, ма алай джыйылыула этип, алай къарадыла. Сора ол тамырларын кёрсе, особенно джаш тёлюге, ол къаллай бир магъана береди, къаллай бир эсли болалла джаш тёлю. Ма алай, аны айтыргъа излейме. Башха зат джокъ. Аламат, аламат, сау бол. Дагъыда, Саид, дагъыда мен былай таза неме, тынгылап къойгъанча болмайын, дагъыда айтырым. Аллында бар элле ышанмагъанла, ой да, бир кере джыйылыргъа излеген эдик да, джыйылалмагъан эдик да, зат деп аллай немеле да бар элле. Ол себепли, энтда болурла, ким биледи аллайла. Ол себепли энтда къошулмайын тургъанла да бар болурла, аны ючюн деп да кёлюме келеди. Ой, чачыллыкъла, джыйыллыкъла, къайдам, ол кёпге барлыкъ тюлдю зат деп. Аллай сёзле да джюрюй элле. Сора ол немеде магъанасы барды ол затны да. Да бюгюн кёре болурла чотну, джукъ да эталлыкъ тюлле была, хаманда организацияла баш тёбен болгъанча, была да алай боллукъла, аман джоруну ачып айтып тургъан адамла бар элле, хо, кесим да эшитгенме аланы, хо, тюз айтаса аны, Мурат, сау бол. Барла, барла, бюгюн да барла, энди ол аланы немелеринде къалсын, бетлеринде. Бизни къарыуубуз неди, эм бек къарыуубуз? Биз керти миллет ючюн деп джыйылгъанбыз былайда, Саид. Именно миллетден айырылгъан адамлабыз. Къайдам, кёрюп турабыз да, выборла, затла къалай болгъанла. Кёп заман, кёп джерде выборлагъа бармайын къалгъанлай да, къарасакъ, депутатла, затла айырылып къалалла. Кёбюсюн депутатланы таныгъан да этмейбиз. А былайда кеси билген адам, ышаннган адам, ма бу бизни джумушубузгъа къарар, бу бизни бетибизни чыгъарыр деген адамланы салып туралла. 99 процентибиз аллайлабыз. Сора биз неме этип къалсакъ да, къайдам, депутатча ары-бери бир джанына, тукъумунгдан къачаллыкъ тюлсе. Сёз ючюн, уллу, уллу немеси болады депутатны. Къайдам, мен кесим депутат болама деб айланнган заманда кичи балыкъ да кире эди, терезени бир къыйыры да кире эди, Народный собраниягъа баргъан депутатны. Сора бусагъатдача интернет да джокъ эди да, бу группала да джокъ эдиле, бек къыйын бола эди. Просто айланыб чыгъыб. Бусагъатда Аллахны игилиги бла интернет бар, барыбыз группадабыз. Айтырыгъынгы, билдирлигинги, къууанчынгы, къайдам, ёлгенин да кёресиз. Бир минутха этдик, джыйылдыкъ, бардыкъ, келдик. Так что ол зат бизге тынчыракъды бу джаны бла. Депутатдан эсе бизни ол немебиз игирекди. Ол положениебиз дейим орусча. Аламат, аламат, аламат. Да сора, хурметли къарнашларым, экигизге да энди ючюнчю сорлугъуму бир айтайым. Былай чамыракъ кибик айтайым. Приора деб машина барды. Ма, багъалы къараучула, суратда кёресиз, Лада Приора. Аны юсюнден сорлукъма, джашла. Алай а аны аллында бир-эки махтау сёз айтайым сизге, ма, экигизге дейме. И къарачай тукъумланы тамадаларына общий да махтау сёзле айтайым. Ма адам, миллет кёзю кёрюб, къолу тутуб, къолу тутарча тукъум тамадала юч аламат ишни баджардыла ма бу арт кюнледе. Мен алагъа шагъатма, кёрюб, кесим турдум барысын да. Аламат. Ма энди ючюсюн айтайым, къалгъанларын къояйым да. Тёртюнчюню Шарафатдин бусагъатда къыйырын айтды, ол интернет, интерактивный неме деген сайтны айтды. А мен а, ма къарачай газетни мекямларына ремонт этилгени бир. Сау болсунла, ким кюрешген эсе да, Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Хасаука урушну эсгертиу ишлерин аламат тындырдыгъыз. Сени уллу къыйынынг киргенди ол ишге, Мурат, билеме аны да. Андан сора 2 ноябрны джумушларын бек иги къурадыгъыз, бардырдыгъыз. Андан сора да барды бек иги джумушла сиз баджаргъан. Бек сау болугъуз аны ючюн. Алай а, джашла, орус тилде айтылыуча, не обошлось и без ложки дёгтя в бочке с мёдом деб, орус тилде аллай сёз бар. Аны неге айтама десенг, и, джашла, мен бир тюрлю хапарла эшитгенме да, Хасаука урушну юсюнден ётюрюк джазылыб турады деб, ма аллай хапарла эшитеме. Ол не зат хапарладыла, джашла, экигиз да бир айтыгъыз билгенигизни, ангылагъаныгъызны. Мен бир айтайым, биринчи, разы бол, Шарафутдин Саитович. Ма бу немеге, ремонт этилгенни, газетибизни редакциясына инициатива, орусча айтханнга, къарачайча къалай айталла, билмейме. Ол инициатива Шарафутдин Саитовичден чыкъгъанды. Аллындан башлаб артына дери ол ишни бардыргъан, барыбызны да, къайдам, къурагъан, чакъыргъан Сагитовични къыйыныды ол. Аллах разы болсун сеннге, Сагитович. Амин, Аллах. Къырымшаухалов Хамзат да бек кёб къыйыны киргенди алайда. Ол рабочийле бла, архитектор да кеси. Алайда ол ишни ол джанында, ол да бек уллу къыйыны барды алайда. Андан сора да, энди мен унутуб къоярыкъма, но мадаргъа кёре кёб адам болушханла. Кёб адам болушханла, къуру ачха джыйыб бергенча болмайын, билесе, немеле, къагъыт чотда бир да кёб тюрлю болады. Согласование, къайдам, ну, ангылайсыз кесигиз не айтыргъа излегеними. Аллай джашла да къыйынлары кирген кёб адам барды. Батчаланы Борис, тукъум тамадабыз. Абазалыланы Казбек, Салпагъарланы тукъум тамадалары, Бостанланы тукъум тамадалары, Багъатырланы тукъум тамадалары. Это ким болгъан, унутдум, болур, кимни болса да. Къаракётле. Ол уже немеле болушхан, мен именно ичибизде ол чабхан, джортхан, неме этген. Къарабашланы Шамил. Къарабашланы Шамил. Аппакъланы Эльзар. Эльзар Аппакъланы. Алай, дагъыда разы болсунла жашла, унутуп къойдум эсе, былай неме аллында сёлешсенг, барысы да эсинге тюшюп да къалмайды. Ол бир айтыргъа излегенимди. Ал вопрос ол Хасауканы юсюнде алай, былай зат дегенле. Энди, билесиз да, Саид, адам къуралгъанлы зарлыкъ, зарлыкъ да къуралгъан, тар жюреклик да Аллахдан келген болур ол неме да. Аллай жарлыларыбыз да барды ичибизде. Зар жюрекле, ол тар жюрекле, аха. Ау, тар жюрекле, эл телисиз болмаз дейди. Биз да деменгили миллетбиз. Бизде да телилерибиз да, зарларыбыз да барды. Болургъа керекди аллайла да. Аладан чыкъгъан хапарчыкъла. Алайгъа биз жыйылгъаныкъда, бизни эки немебиз бар эди. Эки жумушубуз. Биринчи жумушубуз, жыйылып алайда, жигитлерибизни, Ата журтну къоруулагъан жигитлени эсибизге тюшюрюп, алагъа дууа этип, ма орусладан хаджи, Карачаевскийни немеси, имамы Ахмат хаджи. Ахмат хаджи. Ахмат хаджи бир тари дууа окъуп, аллында барыбыз да жыйылгъаныкъда, анга сёз береди да, Кочкаров Жашарбек алайда неме этген, барысын да организовать этген Жашарбек эди, Сейитбиевич. Ма алай башлагъан эк, дууа этип, бир да бир узун ариу дууа этген эди. Мен ещё былай сагъыш этгеним. Былай къысха этилип зат къалыучан дууала бир-биреде. Сора сау къаллыкъгъа бир къара былай. Ол неме да, табигъат да, кюн да жылтырап былай. Не да, не да, в общем, Аллах бизге болушханча. Алай эди. Алай этип, ол адамланы эсибизге тюшюрюп, къайдам, алагъа сый берип, биринчи части, дейик, биринчи бёлюмю алай эди. Алайгъа жыйылып, алай этген эдик. Андан сора автопробег. Бизни ол жумушда, ол немеден сора биз Россиягъа къошулгъанбыз. Россиягъа миллетибиз договор жазылып, алай къошулгъанды. Ол затны, ол Россиягъа къошулуп, бир минг, ой, бир минг дейме да, 196 жыл болады Россияда жашагъаныбызны биз. Ол затха да къууанчыбыз, эм ол затха, ол бушуубузну этдик, бушуу да тюлдю ол. Алайда Ата журтну, неме эте, къоруулай ёлген жашла, ала шахидлелле. Динде неме этген адам билликди, барыбыз да муслиманлабыз. Шахид, ол Аллах айтып турады, ол жандетге тюшерик деп. Ол адамлагъа жылау жокъду. Тем более, бир 200 жыл болуп бара турады, ала ауушханлы. Но биз дууа да этген эдик, тилек да этген эдик. Андан сора автопробег этдик, эм уллу автопробег. Мен талай кере къатышханма, быллай автопробег кёрген да этмегенме. Билмейме, может, Москвада затлада эте болурла. Биз территорияда биреулен айтды, 72 машина бар эди деп. Мен кесим излегенимде, мен былай, ну, къыйын да аллай затды, заманынг да болмайын. 60-дан 65-ге жетген эм. Ну, бир артхаракъгъа келген, алгъаракъгъа къалгъанла затла болалла. Ол затланы этген эдик. Къайдам, эки части ма алай эди. Андан сора келип, ма Карачаевскийде Таусолтан, институтну ректору, алайда конференция эте эди, круглый стол эте эди, алан халкъла бирге, къарачай алан халкъла. Алайда да къошулгъан эдик анга да. Алайда уже экинчи частында, неме да, концерт да болгъан эди. Хасауканы да жырлагъан элле. Къайдам, хапар да айтылгъан эди. Алайда историкле башла чыгъып зат. Ол немеде жюрюген, къралыбызны немесинде жюрюген. Аллай затла этилгенле. Ну, билесиз да къалайды. Биреулен стаканны жартысы бла бир суу къуюлуп тура эсе, ол жартысы, кёремисиз, бошду дейди, сууу жокъду дейди. Биреулен а толуп турады жартысына дери дейди. Аны айтханым аллай, ол тар жюрекле, зар жюрекле, аланы не айтханларын ала Аллахны аллында кеслери жууап берирле. Биз Аллахны аллында да, адамны аллында да мадарыбызгъа кёре этген эдик. Мен айтырым олду. Аламат айтдынг, Шарафутдин, сеннге бир сорайым. И сеннге да сорама, Мурат, Шарафутдин айтсын, сен да къошама десенг, къошарса. Шарафутдин, жаным, кёзюм, мен ангылагъанда бир, орусча бир айтадыла, эки капекчигими мен да къошайым. Значит, ма мында Нарсанада дейле, хапар эшитгенем. Къарачайлыла той этгенле ол кюн деп хапар эшитдим. Ала иги келишдиралмадым. Ма бу Мурат айтханнга соруп айтама. Ол бир, экинчиси, ётюрюк хапарла жазылып туралла Хасаука урушну юсюнден дегеннге не айтаса? Мен аны жараталмадым. Къайдам, къайдан чыкъгъанла бу сейир тюрлю хапарла къайдан чыгъып туралла? Бир айтып бошарыкъ. Да, мен ол тепсегенлени затны кёрмегенме, но къыйырын эшитип къыйналдым. Бу шахарны тамадаларыны да, алагъа гюнахлы айтама. Гюнахлы тюл, тюзюн айтама. Гюнахлар кеслериникиди. Биз Къарачай, День возрождения деген кюнмюдю, 2 ноябрьмыды? Не этип бу кърал джаны бла бир ишле къурайла была, праздник деп, мероприятие деп, день того, день другого деп. Ма аллай затлагъа чакъыргъанла да, тепсетген этгенле дейди, аны мадары джокъ эди, ол зарплатаны мэриядан алады деп, аллай сёзле да болдула. Мен кесим кёрмегенме. Ну, къалай болса да, ёлгенлени сыйларын кёрюрге керекди. Аллай кюнюнде, бушуу кюндю, алайы, ол 2 ноябрьда, ол хасаука тюлдю. Ол кюн, ма былайда кёзлерин къарамап, тиширыула бла къыз сабийчикле тонла тигип, чымдайла эшип, свитерле эшип, алты вагон джылы кийимлени ашыргъанла къазауатха. Сора аланы ачдан ёлюп ала, Азияда, Къазахстанда, мен кесим Къазахстаннга барып, туугъан элиме къарагъан этгенем, 400 джыл болгъан элге, ма бу къагъытча, неме, прямоугольной формы къабырла ма былайда узбеклени, къыргъызланы, къазакъланы, къалгъан Азияны муслиман миллетлерини къабырлары. Ма былайда славян миллетле, орус, украинец, белорус, аланыкъы, ма былай тахтала бёлюннгенча бёлюнюп, ма былайда католикле, немисле бла полякла, ма былайда къарачай къабырла, эм азында 30 проценти бир кебинликде ата-анасы, эки сабийи бир кебинликде анасы, юч сабийи асыралгъан. Аллай джюрегинг джыларча, аллай хыйсаплы кёрдюм. И ма ол братский могила деп биз аны эшитип тургъанбыз да, комсомолда, неде да. А былайда семейный могилала. И сора ма алай болуп тургъанлайда ол къарачай къабырла бютеу къалгъанларындан эсе кёп эди джер алгъаны. Сора аны кёрюп, къалай тепсерге боллукъду, къалай джырларгъа боллукъду? Алайды да, мен аны огъурамадым, разы тюйюлме, Аллах кеси оноу этер алагъа. Но биз былайда, бу шахарда да орнубузну ала барыргъа керекбиз. Не ючюннге десенг, Нарсананы юсюнден джырда 2000 джыл эм азында джыр барды, нартланы джырлары барды. Нарсана деп айтылады алайда. Сора бизни былайда унутулуп къалсакъ, биз Къазахстанда ассимилированный болмай келгенбиз, Средняя Азияда. Былайда болсагъыз дей болдула бир къауумла. Партия войны деп барды да, разделяй и властвуй деп барды. Ма ол затладан келген затла. Къагъытланы юсюнден энди 20 ролик этгенме дейди, неме, Темирбулатладан бир джаш. Оллахи, бек аламат тукъумду. Мени Темирбулатлада тенглерим Ёзденледен эсе кёпдю. Алай болгъанлыкъгъа, ол джаш бек эрши зат, хылымылы затны эте турады. Ол кесин бютеу тарихчилерибизни, бютеу алимлерибизни джукъгъа санамай, кеси, немеде, Хуна джанында, кюн турушда джыйгъан хапарларын история этип, тарих этип айтыргъа излейди. Сора Кърымшаухаллары, къайдам, Дудалары джумушну баджаралмагъанла, ары-бери Темирбулатлары 400 джылны Къарачайгъа оноу этип тургъанла деп, аны келтиреди. Ким огъай дейди? Алда неме, документлеринг къайда? Ссылкалары къайда? Къайсы алим айтырыкъды аны? Ныгъыш хапарланы къайсы алим къол дерикди анга? Сора Хасауканы болгъан иши белгилип турады. Орус документледе да барды, къалгъан документледе да барды. Ата-бабабыздан келген барды. Чыртда болгъанны къоюп олтурсакъ да, Деболу Кючюк Хасауканы юсюнден джыр джазгъанды. Аны къайры атаргъа боллукъду? Аны кибик башха джырла да барды, алайда джигитлик этген джашлагъа. Ма Бостанланы тукъум тамадалары Хамит хаджи айтады, атасы 105 джыл учитель болуп ишлеп тургъан киши, мен таныйма аны. 105 джыл джашагъанды. Аны атасы 113 джыл джашагъанды. Аны атасы 120-дан аслам джашагъанды. Ала бир-бирлеринден айтхан хапарла болгъан. 25 адам къуру Бостанладан болгъанды. Мен да айтайым, аманатладан, ёзденледен сабийлени берип тургъанла. Иште. Юйде договор этилген кесемет, Джеменгили тынып турурча, патчахны адамлары аны этдиргенле. Сора анда неме эди, да, Эммануэль алай этгенди, былай этгенди. Эммануэль да, къайсы генерал да патчахха сормай эталлыкъ бири да тюл эди. Патчахдан оноу соруп, алай этгенле этген ишлерин. Къралда алай этилип тургъанды ёмюрю да. Юлий Цезарьладан башлап, бусагъатлагъа дери да. Бизде Россияны патчахына дери да. Сора аллай затланы, огъай, мен болгъандан да акъыллыма, мен билеме аны, тарихчиле джукъ да билмейле, деп аны хапарын айтады. Сора нацияны Къарча къурагъанды деп айтады. Къарчаны, Къарча деп Къарачайда ат барды. Не ючюн? Къарчагъа сый бериледи. А Къарча деп аталгъаны да аны Къарачай деген сёзден, ол онглу миллет болуп, бизни ата-бабаларыбыз аны бла аталгъанды анга да. Сора бизге нация деп айтырча, Къарчагъа дери 900 джылны аллында барды къагъыт, тёрт немеси барды, автору барды. Бири француз джазады. 562 джылда договор этилгенди Византия бла немени, Персияны ортасында. 562 джылда деп айтылады. Джерге Къарачай деп таза айталмайды. Но Къарачай деп айтханы белгилиди. Андан къалсанг, орус академик айтады. Дагъыда тёрт источник барды. Ма Арменияны историясын джазгъан Хоренаци дейле, Моисей Хоронский дейле, ол да айтады, аны, ол даже былай Къарачай деген бюгюн атыбызгъа джууугъуракъ келтиреди даже. Сора аллай тарихинг, Къарчаны джети атасы туугъунчунга тарихи болгъанды, миллет болгъанбыз. По соседству живут аланы, гунны и булгары, дейди. Бизни къаныбызда 30 процентден асламыракъ барды алан къан. 10 процент тёгерегинде башха миллетлени къаны. Къалгъаны барысы автохтонный къарачай миллетникиди. Къачан эсе бир Геродот скифы деп айтханы, ол бизни ата-бабаларыбыз айтханды. Аны бла скифы деп айтылып барады. А къарачай ат аланла былайгъа келгинчинге къарачай ат болгъанды. Къарачай тукъум бла атла. Ол тёртюнчю ёмюр, четвёртый век до нашей эры, орусча, айып этмегиз, айтайым. Ол сагъатда раскопкалада чыкъгъан статуэтка да барды ол атла. Атха ушамай джокъду мадары, алай болгъанлыкъгъа, аны бурунну немеси, горбинкасы, бурун тешиклерине джууукъдады. Къарачай атны отличиясы, ма алайчыгъы уллу отличиясы барды. Къайдам, фотографическая точность дейик, кёз тюбюнден тамырчыгъы келгени, къалгъаны ма бюгюн атланы къалай эсе, барды, ма алайда кёрюнюш этди, былтыр да, быйыл да, неме, 80 аджирни кёргюзтдюле немеде, конзаводда. Къоян Балка дейле. Ма ол атладан башхасы джокъду ол атланы. О, неси да келишеди, неси да, туягъы да, неси да келишип турады. Сора неме уа айтады, Столповский деп, немени заместителиди, Институт генетики имени Вавилова при Академии наук Российской Федерации. Бек уллу сыйы болгъан немеди, алимди. Дунияны башында уллу сыйы болгъан алимди. Аны айтханы, эм азында одомашнивание 15 000 джыл болгъанды, атны одомашниваниясы. Клёсов айтады, кавказской цивилизации 60 тысяч лет дейди. Анга кёре къара, нартский эпосха кёре къара, малынга кёре къара, къарачай атла, затла, аборигенные породы, ол 200-300 джылгъа этилиб къалмайла ала. Алайды. Сора ол Къарчаны атасы туугъун ючюн огъунакъ болгъанды. Мен Къарчаны сыйлайма, уаллахи, ма памятник этерге затха да менден алгъа чапсын да этсин ол, неме, Салых деген. Къарча улу Салыхма деб. Биз аны потомокларыбыз деб. Поэтому мен аны бек терс ишге санайма. Артыкъ да бек орус тилде да ролик этиб турады. Ол затла джокъла деб. Биз Хасаукада эр кишилеча кёргюзтген бизни ата-бабаларыбыз деб, анга кес-кесибизге джюреклерибиз, кёллерибиз толу болады. Ол хапарлары, ол немеден, историядан, ол тарихден. А бу а бизни ноль эте турады. Миллетибизни, орусда бир сёз барды, ниже плинтуса эте турады. Кир джаны. Мен немесине бир ролигине ийген да этгенме, ёмюрде кишиге аман, къаты сёз да джазмагъанма, джаза да билмейме. Ол кюн юреннген да этиб джазгъан этдим, асыры бек къыйналгъандан. Миллет бети бла ойнагъан адамланы ёмюрде да унутмагъанды, анга шагъат аман тишди. Ма сен да боллугъунг алайды деб джазгъанма. Къаты айтханма. А нек, акъыллы этерге керекди биз, къарачай немени намыс этиб турсакъ, аллайларыбыз кёбден кёб болуб барлыкъла. Алай. Эм алгъа, бу кёрюнюб турады, адамны, бешге окъугъанмыды ол университетде, институтда, тарихге? Школда окъугъанмыды бешге? Ол кёрюнюб турады, окъумагъаны. Сёз джоругъундан кёрюнеди. Сора оноу битеу Къарачайгъа этерча аллай болумунг бармыды сени? Ма биз да, бирибиз да оноу эталмай, барыбыз джыйылыб, бир-бирибизге тынгылаб оноу этерге кюрешебиз. Бир талай джумуш бу. Аны ючюн джыйылгъанбыз. Аны ючюн джыйылгъанбыз. Бир оноу этейик, тюз оноу этейик. Ма ол затланы бек къыйналыб айтханы, айтыргъа излегеним да ол эди, айтхан да этдим, разы бол. Сора, разы болсанг, ол интерактивный сайт деб айтдынг да. Уаллахи, ма тукъум тамадалагъа энтда да чакъырыу айтыргъа излейме. Сени бла ма бу передачаны эте турабыз да. Багъалы къарнашларым, алгъын къалай эсе да, бюгюнлюкде мен сизге тансыкъ болама хар биригизге. Хар биригизге сый береме, сюйген этеме. Къарнаш къарнашын сюйгенча. Алайды да, бу интерактивный сайт деген, ол тамблагъы кюнюдю къуру къарачай тукъумланы тюл, бютеу дунияны башына керекли затды ол. Сёз ючюн, китаб джазылды тукъумну юсюнден. Ол китаб чыкъгъанлай басмадан, аны бла, аны юсюнден хапар тохтайды да къалады, тукъумну хапары. А мында пополняемый дейди. Мында тукъумну тарихин джаз, тукъум башчыны автобиографиясы, андан къазауатлада болгъан, кимге сый берирге излей эсенг, ала бар, ким бла махтаныргъа излей эсенг, спортсменле, немеле, артистле, историкле, устазла, врачла, ма аланы сал, ол тукъумунг да, миллетинг да къууаннган, ёхтемленнген ол адамланы сал тукъумунгдан. Ол тамблада къошулуб барлыкъды. Джангы тёлю джетди, ма, Мурат ол бир кюнде чемпион мира болгъанды деб, Бачураланы джашчыкъгъа барыб, саугъа бериб, къурманлыкъ этиб келдиле. Аны кибик ары дерин Гербеклери, ары дерин Батчалары, ары дерин, ма, кёб болмайын, Боташлары, Байрамукълары, Айбазлары. Бу, биз бу ишни алгъанлыкъ, сокъур сау да кёрюрча, аллай бир спорт джанындан онглу болуб барабыз. Онглудан онглу. Аллах айтса, тамбла кюнюбюзде андан да кючлю болурбуз, джаш тёлюбюз. Ма бу интерактивный сайт деген, 100 джылдан да къошуб бараса. Пополняемый ол, дополняемый, информацияны сал да бар да тур. Сора ол бюгюн интерактивный портал, интерактивный сайт болады, фамильная идентичность деб. Тамбла ол документ боллукъду. Алимле зат да мында айтылыбды, ол адамны юсюнден деб. Ол документ болады, документальный основасы болады. Алимле да анга къарарча болады. Бир сагъын болур эди, къарачай атны бизден кетер айланнган сагъатларында да бир илимлекчигибиз болса, бюгюннге дери аны бла кюрешиб турлукъ тюл эдик да, огъай, болгъанды породабыз деб. Не да Хачиров таугъа чыкъгъан. Не Хачиров таугъа чыкъгъанды, анда Хаширов эди. Ма ол затлагъа да керекди, тарихибизге керекди, тамблагъы кюнюбюзге керекди. Тамбласында туудукъларынгы туудукълары, мени къарт атамы къарт атасы, къарт атасы, ал ма аллай адамлыкъ этгенди, аллай болуму болгъанды деп айтырча, ёхтемленирча болургъа керекди ала да. Этген да этерикди, Аллах айтса. Аны ючюн ма бюгюн алкъын тукъум ма бу движениебизге къошулмагъанды, Исхакъланы, неме деп, Билал деп, бир огъурлу адам. Анга айтама, сен ма муну эт да, андан сора бишерсе, Аллах айтса, тукъумлагъа къош мени да деп айтырса. Мен да къошарма, башхала да разы боллукъла, къууанныкъла. Но ма ол зат керек дегенде, ма, уже адам табып, ишни ма бюгюн огъуна биширип башлалла. Къалгъан тукъумлада алай эте келелле. 20 тукъумдан аслам бюгюнлюкде къагъытлары бла кюреше туралла. Бизге, штабчыгъыбызгъа, кюн сайын электронный почтагъа да, телефон бла да, WhatsApp бла, Telegram бла да ийип туралла. Алай да барыгъыздан да тилерим, ол затны бош этип къоймайыкъ. Дагъыда тилеригим, ма Ёзденлени тукъумда 18 джыл, джыл сайын биз алтын медаль алгъан сабийлеге хурмет этебиз, устазларына да, школну директорларына, атасына, анасына да грантчыкъла этебиз, саугъачыкъла этебиз. Ол да МГУ-да окъуп бошап келген сабийлерибиз огъунакъда. Анда ма ол бизде благодарственный письмо дегенибизни общежитияларында тагъып тургъанларын кёрюп, картха алып келген элле. Ма алай бир магъанасы барды. Сагъыш этигиз, хар тукъумда ма аланы этсек, бизде 150 прослойкачыгъыбыз барды. Керти аламат профессиялары болгъан. Ол золотой медальдан сора медицинскийлени бошалла, МГУ-ланы бошалла. Бири 4 алгъаны джокъду 5 джылны ичинде, 8 джылны ичинде. Бешлик. Сора ол юлгюню неге алмайбыз къалгъанла? Алыргъа керек. Ана тилде да барды аллай этилген ишибиз. Аны да этерге керекди, ана тилинде айнытырча. Разы бол, кёбюрек сёлешдим. Сен не къадар сёлешип тур. Мурат, уточнить деген бир сёз барды. Мен тюз ангыладыммы Шарафатдин айтханны? Къарчагъа дери, огъай, Къарчадан сора 400 джылны Къарачайгъа Темирбулатлары тамадалыкъ этип тургъанламы дейди. Ол адам ким эсе да. Энди мен анга толу неме этерик тюлме, джууап берлик тюлме. Ол кеси бла да сёлешип кёргенме. Энди хар ким кесини немесин тюзге санайды да. Сора, Мурат, алдынга чаб, айып этме. Ма бери къара, аллай хапарланы адамла интернетде, бусагъатда интернет джутду да джашау. Аллай хапарла джайылып тебресе, алимле айталла, аллай не тюрлю, не сейир зат айтса да, адамла табылып къалалла, анга ийнаннган, анга хо деген адамла табылалла деп. Ма ол къара къыйынлыгъы. Алайды, энди анга къой, алайда бир Аллах джарлы этген бир тиширыула чыкъгъанла, барыгъыз да билесиз аны. Бир тюз сёзлери джокъду. Эртденден ингирге дери аман айтып, тукъум тамадалагъа алдап туралла. Алагъа да ийнаннганла чыгъалла, даже башха затны къоюгъуз. Кимле болгъанларын биле тургъанлай, не сыйлары, не акъыллары, не болумлары. Ол 100 кере алдауукъ айтылып, бир кере анга джууап берилмесе, алдаукъгъа да тюз деп башлайды. Аллай адамны немеси бар. Ол себепли энди иги-игича, тюз-тюзча, аман-аманча, алайсыз боллукъ тюлдю. Ким, немеди да, къалай айтайым, къургъакъ челек бек дынгырдайды деп. Аллай-малай дынгырдап туралла. Тукъум тамадаланы таныгъан бар, танымагъанлары бар, барысын аманны айталла. Не ючюн этиледи ол, аны сагъышын этерге керекди миллет. Биз, значит, миллетибизни ичинде да джауларыбыз барды. Ичинде да сатхычларыбыз барды. Меннге хаманда айталла, бу сатхыч сёзню айтып турма деп да. Акъ-акъ демесенг, сора ангыламайла. Алайсыз не зат аманлыкъ этген болурла тукъум тамадала. Эртденбладан башлап ингирге дери аман айтып турурча алагъа. Хапарла къурап, кеслерини хапарларын алагъа айтып, аны не ючюн айтабыз? Бизни, значит, бизни да джауларыбыз барды, миллетибизни, кесибизни толерантныйле, немеле этиб турсакъ, коммунизм, ол социализм заманында да все люди братья, весь мир неме деб, светлая планета деб. Ол заманда къаядан джыгъыллыкъбыз. А тюзге тюзлерге керекбиз. Кёрюб тургъан, барыбыз да кёрюб тургъан, Хасауканы да кёрюб тургъанбыз. 2000-ле, 99 джылла кёрдюк да ол противостоянияны да. Миллетни тюлдю, миллетни ичинде кёб, ол хоншу миллетледе да кёб болуб баралла. Сепаратистле, националистле. Кёрдюгюз, тышына-тышына къачыб кетгенлерин да, къаллай бирлери болдула. Биз алагъа да ол заманда да кейик. Аны айтханым, аланы уулары бизникилени да талай чирик кертмелерибизге дейик джетгенди. Ичибизде аллайла барла. Сора ала да кеслерини джумушчукъларын этиб кюрешелле. Былагъа не керекди? Биз ишлерге, немеге, сагъыш, мыйыбыз, акъылыбыз ары кетмейин, былагъа эс бериб турсакъ керекди. Аны ючюн бири историк болуб чыгъады, бири аналитик болуб чыгъады, бири там немели болуб чыгъады, политик. Кёресиз. Аллай затсыз да болмайды. Алай эте эселе, значит, керти да биз тюз джолдабыз. Керти да энди биз кесибиз билебиз тюз джолда болгъаныбызны, ну, миллет да анга кёре атласын. Кёресиз, тюрлю-мюрлю немелени чыгъарыб ма бусагъатда. Тюрлю сёзле да, миллетибизге хапарла да, башла да. Минги Тау керек тюлдю деб сёлешгенле барла. Ол Аллахым айыб этмесин. Ол къарачайлымыды? Ол къарачайлы да тюлдю, ол адам бусагъатда немеде барла. Мен аллайлагъа билмейме, ат-бет атаб сёлешмейме. Кёрген болурсуз, бусагъатда бир джангы немеле барла, квадробер деб. Джаныуар сыфатха кириб, неме этгенлени кеслерин ишге санаб. Аллайла бизни ичибизде да чыгъыб тебрегенле. Керек тюлдю бизге Минги Тау. Ата джурт керек тюлдю дейле, сёз ючюн бизге. Мен алай ангылайма. Минги Тау керек тюлдю деген, ата джурт керек тюлдю дейди. Ата джурт керек тюл эсе, миллетинг да атасыны сыйын кёрмеген, ол кимни сыйын кёрлюкдю? Энди аны айтханым, миллетге биз аны айтыб, ангылатыб барабыз. Аллах айтса, тюзлюк тюзде къалмайды. Сталинден хорлагъан, Темирланланы хорлаб, эмин аладан сау къалгъан Къарачай энтда къаллыкъды. Онгуна да атлайбыз, Аллах айтса. Тамблалыкъда джюрегибиз къыйналгъан аман ишлерибиз кёбюрек бола башлагъанла. Ол заман ансы. Экигизге бир зат сорайым сора. Ма, Мурат, сен биягъында, огъесе сенми айтдынг, сора, ядро деб орус сёзню къайсыгъыз эсе да айтдыгъыз да. Мен айтханма. Уже къуралды ядро деб. Сора мен ангыламагъан бир зат болады. Ма бурун заманлада ол тёре болгъан сагъатда затда, терс атлагъан адамны, терс къымылдагъан адамны, ну, хата этген, къайдам, миллетге заран салгъан, келишмексиз гюнах ишлени этгенлени затны алайгъа чакъырып, джыйып, тёреге, иги ашхы колотитчигин да берип, не миллетден къыстап ийгенле, не, къайдам, тюрлю-тюрлю наказаниячыкъла болгъанла да ол сагъатда. А бусагъатда сизни аллай эталлыгъыгъыз бармыды? Терс къымылдагъан джашланы, къызланы да, ким да болсун, былай чакъырып, иги джаш, иги къыз, этме быллайла, ангыларгъа кюреш, ариу былай айтабыз деп айтыргъа мадарыгъыз бармыды, огъесе джокъмуду, сизни алкъын? Барды, айтхан да этебиз. Но биз айтханыбыз да, этгенибиз да ол намысха, адетге, шериатны законуна сыйын деп, а так ол замандача къыстаргъа, баш итерге правобуз джокъду, нек десегиз, бусагъатда законла башха тюрлюле. Ол заманда тёрени закону болгъан миллетге. Биз къралны немесинден, джоругъундан чыгъар мадарыбыз джокъду бизни. Аны ючюн судла барла, аны ючюн прокуратура барды, аны ючюн МВД барды. Ол терс этгенлени ала да кюрешелле. Биз адет, намыс, шериатыбыз, немебиз деп, ол адамны... Ариулукъ бла, Мурат, этме. Ариулукъ бла этебиз, огъай, этебиз алай. Кимлеге этгенибизни айтып айланмайым. Этебиз. Этебиз. Аламат, аламат, аламат сора. А бу сагъатда айтханыгъызда, Къарчы-оолугъа да мен кесим звонить этип, ушакъ да этип, айтхан да этгенем. Бери келсенг, биз кенгешде сени сакълап турабыз, ушагъыбыз бар сеннге дегенде, келсем, тюбербиз, ушакъ этербиз, мен да кесими позициямы ангылатырма дегенди. Тарихчилени да чакъырып, бери келсе, олтуртуп, ушакъ этерикбиз аны бла да. Аламат, аламат, аламат. Да сау болугъуз. Бек, бек былай исчерпывающий хапарла айтдыгъыз, джууапларыгъыз да экигизни да. Сау болугъуз. Да сора энди ол биягъы Приора машинагъа къайтайыкъ. Багъалы къараучула, биле болурсуз кесигиз да, Приора десе, старший по званию дейди Европа тилледе. Ол тамырдан приоритет деген сёз къуралыб турады. Былай къарайма да, мен энди сай акъылчыгъым барды, но приоритет иш мен ангылагъаннга кёре башланмай турады деб кёлюме алай келеди. Ма былай алыб къарасанг, мисалгъа айтама аны. Ма бизни миллетде акъылман джашларыбыз барды, шукур Аллахха. Ма сиз экигиз къалгъанла да талай-талай джаш барды. Аланы бири, мен аны бек акъыллы адамгъа санайма, Хубий улу Къайсын, МГУ-да профессор болуб, талай кёб джылланы ишлейди. Талай джылны хаманда айтыб, джазыб, къычырыб кюрешеди. Айтханы уа неди? Архыз, дейди, Махар, Кяфар, Доммай бизни накъут-налмаз джерлерибиздиле, дейди, къарачай миллетни. Сора, дейди, тыш миллетлени адамлары сатыб алыб баралла ол джерлени, алагъа сатылыб барады, бизни тамадала алагъа саталла аны. Сора бир кесекден, дейди, хаманда айтады, 18-чи джылда, мындан алгъа ненча, 6 джыл болады да, эшитгенем биринчи кере аны, ол затланы айтхан Къайсынны. Былай айтады, ол кюнден бери башлаб бюгюннге дери. Бир кесекден, дейди, алайлада, ол тёрт джерни айтады да, къарачайлылагъа не иш, не орун къаллыкъ тюлдю. Бюгюн мал кютерге джер джокъду, дейди, къайдам. Кёб затланы айтады. Барысы да келишген сёзле, акъыл сёзле айтады. Ма миллетибизни ол зарауатдан къутхарыргъа керекди, миллетибизни джакъларгъа керекди ма бу вопросда деб. Мени акъылымда алайды, самый-самый приоритет деген ма аны санайма мен сартын. Тукъум тамадала, ма сен айтханча, Мурат, бирлешиниб бошасала, Аллах айтса, ол ишлени ишексиз тохтатырыкъла. Аны Къайсын къарнашыбыз кескин айтыб ангылатханды, бир-эки кере да айтханды, ол хужу ишлени къалай тохтатыргъа боллугъун. Аны айтханы не десенг, былай барыгъыз да джыйылгъан сагъатда, бу кенгешигиз джыйылгъанмы эсе, къайдам, аллай кюнюгюзде Къайсыннга бир соругъуз, телефон бла сорасыз, къалай этесиз, аны билирсиз кесигиз, бу ишни таплыгъы къалайды деб. Айтыб ангылатхан эди, къалай этиллигин бу ишни этерге керекди. Аны этерча, атмосферный природный заповедник зат статусха кёчселе, дейди, ол джерле 1 сантиметр сатылыргъа закон бла марда болмай къаллыкъды, кишиге сатыллыкъ тюлдю деб айтады. Энди анга бир эс бёлюгюз деб тилейме, мен да аны санайма. Майна кесинг айтдынг да, Мурат. Минги Тау бизники тюлдю деб айталла да. Ма аллай адамла бла бу джерлени да тас этсек, сора не къалады? Биз къууанырча джер къалмайды ол сагъатда. Была барысы да сатылыб бошалсала. Энди, Саид, мен разы болса, Шарафутдин Саидович, бир джууабчыкъ берейим. Бу сагъатда биз только, орусча айтсакъ, призывать к совести и к патриотизму. Ата джуртну сюерге, ата джуртну джакъларгъа, ол затны чакъырыб. Къайдам, сора, ма, алай этгенликде, болгъан тукъум, болгъан деб, барысы да демейме, бек кёб тукъум Учкуланда, Хурзукда, Къарт-Джуртда къабырларын ариуладыла, джерлерин тюзетдиле, кими навес этди, кими, ма, ёзлери къала салдыра туралла. Алайда биз да башлагъан эдик къала салыб, ол бир джыл неме этдик, таш салдыкъ, баш этдик, къабырланы ариулагъан. Ол зат не да ата джуртун джакълагъан бир шартыды ол да. Алай этиб башлагъанбыз. Андан сора, къайдам, уакъ-уакъ кесибизни адамлагъа сатылса деб да ол немени да бардырабыз. Пропаганда дейим орусча. Ол затны да барабыз, сатыллыкъ зат болса, джерин сатады, кими амалсыз болуб сатады, кими ачыуу болуб сатады, ёлгени, немеси, ачха керек болады. Айыб джокъду алагъа да. Ну, табыб, кесибизни адамлагъа сатылса, деб ол затны бардырабыз миллетни ичинде, ол ушакъны, ол пропаганданы. Сора, андан сора да энди былай кесибизге немеча айтайым. Ол а сыйлы, бек сыйлы ата неме, джуртубузну джерлери. Но эм эски джерибиз, айтханыма, тюзюн ангылагъыз, Нартский эпосда сагъынылгъан Нарсанады. Нарсана да бирликде административно кетиб тургъанлыкъгъа, былайда да орнубузну алыб джашаргъа кюрешебиз. Аны айтханым, миллет бир-бирин тутса, бир-бирин неме этсе, джерни сыйын кёре билликбиз. Сёз ючюн, бизден Карачаево-Черкесияны Сталинни итлиги бла кетгенди Нарсанабыз. Билесиз да, районный центрибиз болгъан талай заманны. Ол алай болгъанлыкъгъа бюгюнлюкде джашайбыз былайда. Къайдам, «Алан» деб немебиз да бар, общественный организациябыз да. Кесибизни аман этмейбиз. Ол аны ючюн, бир-бирибизни тута билсек, бир-бирибизге билек бола билсек, тукъум тамадаланы уллу немеси олду, эм уллу ишини бири. Миллетни бирикдирсек, алайда да кетмез джер. Дагъыда кетген, сатыб алыргъа кимни да правасы барды бюгюнлюкде. Но алайда энди, неме айтханча, Хубийл айтханча, конечно, депутатларыбыз тирлик этиб кёчюрселе, неме статусха, да, заповедник или там, неме, охраняемый территория. Бек аламат боллукъду, депутатларыбыз да бар ичибизде. Къайдам, ма алан халкъны тамадасы бусагъатда Хубийл улу Хасан, ол да депутатды. Джангы айыргъанбыз аны да. Аны айтханым, барыбыз да эшитебиз, бир-бирибизни эшитиб тебрегенбиз. Биригиб тебрегенбиз. Алан халкъда, тукъум тамадалада бирге ишлейбиз бюгюнлюкде. 10 адам, 11 адам алан халкъдан тукъум тамадалада, тукъум тамадалада алан халкъдан. Аны айтханым, ол да бирикгенни бир уллу немесиди, джумушуду. Аллай затларыбыз барды. Къалайда джашасакъ да, бир-бирибизге билек болургъа, бир-бирибизге тынгыларгъа юренирге керекбиз. Эм уллу немебиз олду, шартыбыз. Сёз ючюн, былай дагъыда немеликге айтама, джюрекге балкъамлыкъгъа, конзавод элибиз барды да, Красный Курган. Алайда неме бар эди, уллу пансионат «Прикаспий». Къазахстандан келиб ишлеген элле аны. Московский нефть и газа институтну немеси бар эди, базасы, молодёжный учебный центр. Бюгюнлюкде ол кимде? Биздеди, къарачай джашладады, къарачай адамладады. Аны айтханым, болумубуз бол, бир-бирибизге, къайдам, неме эте билсек, тюз этдире билсек джумушну. А бюгюнлюкде школа в Уинске, Карабатдин Сагитовични да уллу къыйынлыгъы да, Руслан Махарович Къочхарладан. Аллай аламат ишледи, ол кюн барыб кетдик. Тышындан телевидениени да келтириб, Баттыланы Кемал чакъырды да, дагъыда джашладан ким болгъан, унутханма. Нурахмат. Нурахмат. Ала бла шохлукъ. Ала бла шохлукъ чыкъгъан. Уллу кино снимать этиб кетдиле алайда, джигитовка этгенлерин, джашларыбызны, башны, затны. Аны айтханым, тюненеликде ала бизники тюл эди. Бизни джерибизде болгъанлыкъгъа бизники тюл эди. Бюгюнлюкде бизникиди. Аны айтханым, энтда уллу къоркъуу джокъду. Кърал оюлмасын. Къралгъа да, миллетибизге да тилек этейик. Аллах айтса, джерибизге ие болургъа керекбиз. Бюгюнлюкде кёрюб, кесибиз да, Да, тилек айтама, Мурат, депутатлагъа бир, къарачай джашлагъа, депутатлагъа айтама. Алагъа бир сёз джетдиригиз ары, бир ангыласынла бу ишлени. Статусдан да Джетдиребиз. Джетдиребиз. Сен да, Аллах айтса, ма сиз айтхандан сора да былай ала бла да тюбешиб, олтуруб, былай бир общий бронову этербиз, Аллах айта эсе. Ай, сау бол. Алан Шарабитдин, биягъында кёб сёлешиб ийдим деб, къара тынгылауну басыб къойма да, сен да кёрген. Мен сёз бермейме. Аллай, аллай, бересе. Мен, ма, сен да, Мурат да айтхан затны, сен, Хубийланы къайсынга айтдынг, Мурат да кесича тюз айтды. Мен биринчи кюн ол медреседе, Гитче Къарачайда, республиканы медресеси ол, къуру Гитче Къарачайныкъы тюлдю. Анда биринчи джыйылыу болгъан сагъатда мен, джылым уллайыракъ болгъан себебли, биринчи сёзню мен айтхан эм, ол кюнде айтхан эм. Ол резолюцияда не зат бегим алгъан эсек, ол хар бегимде бир, эм азында бир юристибиз болургъа керекди. Ма ол сагъатда ол Ол бегимде айтылгъан затладан ол специалист болургъа керекди, юйренирге керекди. Ансы бизни юристлерибиз, адвокатларыбыз хар затдан бирер кесек билелле. А мында терен, ма ол сен айтхан джумушланы билирге керек боллукъду. Бири, ма табигъатны къоруулаугъа, чеклени къорууларгъа, бири, къайдам, къралдан поддержка алыргъа малчылагъа, джерчилеге, бири ма ол цеховиклеге болушургъа, къалгъан джашлагъа, турмуш ишлерине джарарча. Ол себебден, ол кюнде айтхан эм, энтда да, ма ол депутатла зат этерле, алай болса да, хар затдан тюз письмо джазыб, законлагъа таяныб, аны къагъытын бегитиб, алай этерча, ол джумушлагъа да къаралыргъа керекди. Мен бир кесекни Америкада окъугъанчыкъ этгенем, курслада. Ол сагъатдан да, сёз ючюннге, мал бла, джерчилик бла кюрешген адам полициямыды, кимди, аны таныгъан да этмейди. Не ючюннге? Бир беш, алты, 10 фермер бир юристни туталла да, сора ол договорларын да баджарады, малны къайры берлигин да, тауугъун къайры берлигин да, мюрзеуню къайдан аллыгъын да, ветеринарный обработкаланы ким этерлигин да, барысына договор этди, ол барады. И келген адам налоговый инспекциямы келеди, ол ишлеген адамны къатына басмайды. Ол ма ол юристге келеди. А ишлеген адаммы тюз джууаб бере билликди, огъесе юристми тюз джууаб бере аллыкъды ол немелеге, погонлары бла келген адамлагъа. Вот, ма аллай магъанасы да барды. Ол себебден ол сен айтхан ол былай деменгили хунасыды мекямны сен айтхан зат. А ма затда мен айта тургъан затда ол оюлмазча, ол кючлюден кючлю болуб барырча, анга керекди деб акъылым алайды. И этерге да керекбиз. Ма бир джашыбызны, кенгешге Сарыланы Русланны алгъан эдик да, анга Аллахдан тилек тилеб турабыз. Барыбыз да, тукъум тамадалары, тукъумланы келечилери да, болушчулары да. Алай да, джер-джеринден алыргъа керекди джумушну къолгъа, къуру бир джерчигин тутмайын, тёгерегинден кётюрюрге керекбиз хар джумушну. Ол сагъатда иш, Аллах айтса, онглу болур, хайырлы болур. Разы бол сен да. Аллах разы болсун. Бек, бек джаратдым джууабларыгъызны. Ма артындан бир джагъында башланнган сагъатдан кёб сёлешдик уже. Болгъан джууабларыгъызны да бек джаратыб турама, сау болугъуз. Да энтда бир-эки сёлеширибиз къалгъанды да. Унутуб къоймай, энтда бир затны айтыргъа, ма бу приоритет ишлени юсюнден. Мени кёлюме келгенин айтама. Айыб этмегиз, айыб этмегиз. Мен сизнича аллай практикам, затым джокъду, просто кёлюме келгенин айтайым. Ма, хурметли къарнашларым, ол этиуюмча таш кёпюр бла айланыб келиб айтайым. Ма бизни бек, бек онглу да, акъыллы да адамларыбызны бир-бирлери, кесим эшитиб айтама аны, былай айталла: «О, къой, бу назмучукъла, бу джырчыкъла, ала барысы да бош затчыкъладыла», — дейле. Да алай эсе, келигиз, барыбыз да къуру сатыу-алыу бла кюрешейик, башха затланы къоюб да. Шарафатдин, Мурат, экигизге да айтама, сизге да айтама, багъалы къараучула. Сиз билмеген затны айтыргъа кюрешмейме. Менден иги да биле болурсуз аны, алай а аллай затланы анча сайын къайтарыб айта-айта турургъа керекди деб, кёлюме алай келеди. Сёз ючюн, ма барыбыз да кёзюбюзге бир кёргюзтейик. Бютеу дуния башында бир кюнню ичинде маданият, орусча айтсакъ, культура да ол, адабият, литература да ол, кино, театр, живопись, къайдам, вокальное искусство, адетле, ариу адетле, къайдам, адет-намыс, болгъан ариу джыр тас болуб кетсин бир кюнню ичинде. Ол сагъатда не боллукъду адам улугъа? Адам улу бла не боллукъду? Аны джууабы, мен ангылагъаннга кёре, бек ариу кёрюнюп турады. Адам улу къарап къарагъынчыгъа бир-эки джылны ичинде мал да, хайуан да, джанлы да болуп къаллыкъды деп кёлюме алай келеди. Адам улуну адам этген къуп-къуру маданиятды, культурады, со всеми её составляющими. Ол себепден болгъан тукъум тамадалагъа тилеп айтама. Шо бир кёз-къулакъ бола туругъуз маданиятны къуллукъчуларына, къарачай джашлагъа, къызлагъа. Аллай адамларыбыз бек аздыла миллетибизде. Ма, Шарафутдин, сол къолунгда олтуруп тургъан джашны кёремисе, бек аламат, бек ариу макъамлары болгъан, бек терен немеси болгъан. Къаллай джырла къурайды, майна, Мурат. Аллай адамларыбыз, орусча айтсанг, на пальцах одной руки пересчитать, алайды. Сора ма сёзлени эшитсем, ой, ала джырчыкъла, назмучукъла, ала бош затла, аланы истемесенг да, алайсыз да джашарыкъды миллет деп. Огъай, джашаяллыкъ тюлдю. Эрлай хайуан да, джаныуар да, ким да болуп къаллыкъды. Культура этеди адамны адам, ансы башха джукъ этмейди. Аллай адамлары, джангыдан айтайым, бир да аздыла. Ма бир адамны, аллай адамны атын айтайым. Алийланы Лариса. Бютеу Шимал Кавказда ол скрипка деген къыл къобузда аныча ариу ойнай билген адам джокъду. Ма аллай Ларисача адамларыбызгъа бир кёз-къулакъ бола туругъуз, иги джанларымча, хурметли тукъум тамадала, деп энтда бир кере тилейме. Так. И муну бла кесигиз аллай ишлени кёрген болурсуз, ма былай бу культура бла кюрешген къайым джырчыла, назмучула, джукъ айтырыгъыз бар эсе, мени тилегиме айтыгъыз. Огъай десегиз, къояйыкъ. Ма культураны адамы къатында кесинг айтханлай турады. Айтчы, культураны адамы. Ариу сёз, адабиятны адамы, ариу сёзле айтсакъ, бир-бирибизге къарагъан адамла айтырла, былай бир-бирлерин махтаргъан. Эй, сен кесинг ишге тутма, кесинг ишге тутма, Шарафутдин, сен да, между прочим, кандидат философских наук, член Союза писателей России. Так что, айтчы, Мурат, сен аллай юлгюле кёргенмисе, аллай мисалла, что культураны адамлары джашагъанлары да къарыусуз, кеслери да ушау, Энди бек тюз айтаса, Саид, полностью сени бла биз разыбыз айтханынга. Биз аз-аз болушхан да этебиз аллай адамлагъа. Китап да ана тилни юсюнден, адетлерини юсюнден да чыгъаргъанбыз. Ким авторну затын айтып айланмайым. Бир сыйлы джырчыбызны да 70 джыл толгъанында неме этдик, алгъышладыкъ, уллу джыйылыу, той, оюн этдик, болушдукъ алай этерге. Тилибизде аз неме этебиз, конечно, биз кесибиз сюйгенча да, сиз излегенча да этип да къоялмайбыз. Но ол затыбыз ишибизде барды, резолюциябызда да барды. Ол затха уллуракъ эс бёлюрге керекбиз. Ол немебиз къарыусузуракъ немеди. Анга бир эс бёлюрге, Мурат. Ахиллес пятабыз болур ол зат. Анга бегирек эс бёлюрге керекбиз. Мен ма муну аллында да неме айтхан эм, джыйылыуубузда да, группабызда. Бир да сен да, мен да джаратхан, Шарафутдин Сагитович да, бир уллу сыйлы джырчыбыз барды. Назмучу, джырчы, къайдам, композитор, билдинг болур, Хасан Хубиев деп. Манга быйыл 70 джыл болгъан. Этейик аны чествованиясын деп, джыйылайыкъ деп, заман табалмайын, неме эталмайын къалдыкъ. Кёп болгъанды да джумушла. Да, хо, турама. Кёп чап да, бек чап деп. Барысын да эталмайса. Бир да кёпдю джумушубуз. Аллах бирди, энди махтанып зат деп айтмайбыз. Кёп джылдан бери кёп зат. Ангылап турама, Мурат. Бир адамны за это направление былай бир кёз-къулакъ бола турургъа бир. Анга Сёз да джокъ ол айтханыгъызда, сёз да джокъ. Сора мен да былай бир зат айтырым бар. Дагъыда миллетни ичинде уллу неме барады да, разы болсанг, Саид, эркинлик берсенг, айтыр затым барды. Бошалады. Айт, айт, айт. Бериуюбюз бошалады деген ючюн айтама. Ма бусагъатда уллу... Бошалмайды, айт, рахат. Да, миллетни ичинде къаугъа джайыб айланнган адамла барла. Ма бу байракъны юсюнде. Алай неме, байракъны сугъуб миллетге, чекмет деб. Аны бла адамланы да юретген да этгенле, талай молодёжьну артыкъсыз да. Къайдам, хапарла къураб, аллай затха дери келтирелле, там, четыре стороны света, четыре праведных халифа, ол тамгъаны юсюнде зат барды деб. Бар болма, ол алдаукъланы, ол джашил цвет эсе, немеди, динникиди, дин джангыла, биз муслиманлабыз, кёк цвет ол Тураннга чакъыралла зат деб, ма аллай, джукъгъа келишмеген, абсолютно беспочвенно, орусча. Чий алдау, бетсизлик миллетге сингдириб кюрешелле. Олтуруб, эртденден ингирге эшитиб тура болурсуз барыгъыз да. Аны бир джанына кетиб къалсакъ боллукъ тюл эди. Къарачайны энтда къайтарыб айтама, ма аллыбызда да салыныбды. Ма Россияны байрагъы, ма Къарачайны байрагъы ма буду. Ма муну 2014-чю джыл, 13-чю джыл съездде принимать этгенди, Къарачай-Алан халкъ джыйыб. Съездде 13-чю джыл, а Минюстда 13-чю регистрациясын башына ётюб, ма буду, ма буду байрагъы, былайда тамгъасы, текмет дейле, кюн тамгъа дейле, ма былайда Минги тауу, ма былай зарегистрированный ма бу байракъ. Кърал къарыуу болгъан официальный миллет, 760 адам джыйылыб, къалгъанла да, приглашённыйле да, залгъа да сыйынмай, 1000 адамдан артыкъ делегатла бла бирге голосовать этиб, Къарачайны байрагъы деб, къол кётюрюлюб, ма муну айыргъанла. Регистрация этилген заманда Къарачай деб субъект джокъду деб Москвада, Къарачайны общественный джумушун, политический джумушун бетине, бойнуна алгъан организациягъыз кимди дегенлеринде, Къарачай-Алан халкъ деб, анга регистрировать этейик деб, ала кеслери ма муну этгенле регистрировать. Ма муну Минюстда да табарыкъсыз, немеси да бар, передачалары да бар, неси да бар. Андан къалгъанла ол Минги тауну унутдурургъа кюрешгенле, ала миллетибизни джауларыла или билмейин этелле. Ол затны миллетге ангылатыргъа излейме. Кёб адам муну юсюнде къатышыб неме этелле да, соргъанла барла, постоянно ангылагъанла барла, ангыламагъанла барла. Аны къайтарыб айтама энтда, Къарачайны миллетни да Къарачай-Алан халкъ деб зарегистрированный ма буду. Къарачайгъа да, Аланнга да кесин санагъан ма бу байракъны кётюрюрге керекди. Ангыладым. Ма муну кърал къарыуу да барды, неси да былайда барды, текмет керекге текмети, Ата джуртну немеси, символу Минги тауубуз, гимнибиз да Минги тауну юсюнден, билесиз. Сора джерибизни кёргюзтген Ата джуртубузну джашили, кёгю, неси да ма былайда джарашыбды. Ол себебли миллетде къаугъаны тыяргъа излеген ма бу байракъны юсюнден, миллетим деген, Ата джуртум деген ма бу байракъды. Андан къалгъанла фитна джаялла, или билмейин этелле, или джангылыб айланалла, или кеслерин алдатыб айланалла. Ма муну айтыргъа излегенме, айтдым. Ангылагъыз, билигиз, хайырланыгъыз. Сау бол, сау бол. Уллу Василий, энтда бир-эки зат. Айт, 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 Шарафатдин, айт. Биринчиси, биз, ма Мурат да айтды, барыбыз да къралыбыз оюлмасын, чачылмасын деб кюрешебиз. Ол себебден ма СВО деген джерге хар бирибиз, кими пенсиясындан, кими башындан джыйылыб, бир талай кере джюкле ашыргъан этгенбиз СВО-гъа. Ма Мурат джашланы бири барыб, анда картха да тюшюб, разылыкъ да алыб, ол къалайгъа барыргъа керек эсе, алайгъа табдырыб, анда да табсыз хапарла эшитебиз да, джетмей къалады, учуз-учуз тюкенчикледе саталла мындан баргъан затланы деб, аллай затла эшитгенбиз. Ол себебден кеслери барыб, тюбеб, ол атылгъан, топ атылгъан, къайдам, от атылгъан джерлеге барыб, ма бу Мурат да, къалгъан джашларыбыз да, Аллах разы болсун алагъа, Алчакъланы Роберт, Кулаланы Махмуд хаджи, ма имам, бир межгитни имамы ол да. Тебуланы Артур, тукъум тамаданы, аны болушчусу, орунбасары да дейле. Алчакъланы Роберт кесини машинасына. Алчакъланы Роберт кесини машинасына рулгъа олтуруб, алай барыб келген элле. Андан сора да бу юй этилген башда. Аллай тиширыуларыбыз газеллерине джюк джюклеб, кеслери барыб келелле. Ма шофёр къатында, ол да къатында, ма алай айланыб келген тиширыула бар. Ма аланы бири Баболаныдан бир тиширыу. Алты сабийим барды, талай сабий, внуклары болгъан тиширыу. Аллах. Ана тиширыула да этелле ол джумушланы. Ма немени, Къобанланы Расул хаджини башчылыгъы бла Кавказдан джыйылыб, тогъуз уллу машина кетди. 2-3 кюн болады андан бери. Ол СВО-гъа, сагъыш этигиз, 100 тоннадан аслам джюк барды ары. Суу, аш, суу, ушул ма алай затла. Керекли джылы кийимле къалгъан. Ижаланы Умар, Ижаланы тукъумуна келечиси, ол кеси машина алыб бериб эди. Патриот. Патриот машинаны. Анда алагъа аллай машинала керек болгъанла. Джаралыны да немеден чыгъарыб, ол элге чабдырыргъа, операциягъа, башха, къайдам, къалгъан затлагъа да. Аны айтханым, биз ол затха бек сакъбыз, и биз къалгъан затыбызча. Мен Кремльден иги уллу немеден, должностлары болгъан дейим орусча, айыб этмегиз. Эки джерде эки адамгъа тюбегенем. Ала да билиб туралла. Ма ол 1966 джыл мындан алда этилген ма ол кесамет Хасаукада ол неме унамагъан, Салих унамагъан. Ма анда ол кесаметден бир шагны атламагъанлай, бютеу къазауатлада джигитлик этиб баргъанды къарачай джашларыбыз. Къарачай джашларыбыз. Аны сый берелле, аны айтыб, бир къауумла, бир къауум миллетле джюзле бла обещанияла айтыб, бир айтхан сёзлерине ие болмагъанла, а сизни миллет ма былай этеди, алай этгенди деб, аны айтхан этдиле. Ол Кремльни адамлары айталла. Ол сыйды да бизге, ол сыйды да, ол джаннетли болсун ол ата-бабаларыбызгъа да эсге тюшюрюрге керек бола турады. Алайды да, ана тилден бек кёб джумушла этилгенди. Но мен энтда да ма былайда айтырым, бир алим эталлыкъ тюлдю ол джумушну. 100 алим эталлыкъ тюлдю. Аны эталлыкъ ата-ана, ол садик дейбиз да, детский садик, алайда ишлегенле. Сора гитче класслада окъутхан, начальный классла дейле да, ма алайда окъутхан адамлада бизни ма былай хар атларыбыз джазылыб, этилиб турады. Андан тышында айтырым, аллында иги къадалыб кюрешдик да, ма бу той оюнда кёб джоюлгъан ол иги иш болмады. Къаллай бир джаш адамларыбыз юйдегили болалмай турады, рысхылары джетмей. Къаллай бир юйдеги джасыб турады, кредитге алыб, аны бла той оюн этгенле. Бу ресторанладан да арбазлагъа къайтыб, мекямлагъа къайтыб, къаллай бир берекети барды арбазында, юйюнде этгенни. Джарлыракъ болсун, къарыусузуракъ болсун ол джылтыраб тургъан ресторанладан эсе. Зато берекети аны барысындан башы бла барады, берекети. Арбазы къонакъдан толду деб, ёмюрден сёз бар. Сау бол да къал. Сора дагъыда ма бу мавлутлада, энди мен апендилеге болушлукъгъа деб айтханлыгъым тюлдю, миллетибизге себеб болсун деб айтханлыгъымды. Ма алайда талай билген, ишни билген тиширыула бла сёлешиб, алай этилген барды. Келин келтирген джер 250 мингден кёб бармасын. Къыз чыгъаргъан джер, ол да 250-дан чыкъмасын. Энди бу той-оюн затда хар атламы эшик бегитген, машинаны аллын тыйгъан, ма аллай затладан башлаб барысы джазылыб, 100 кере айтылгъан этгенди. Манга энтда къатыракъ болургъа керекбиз. Мавлутлада да энди апендиле айталла, аланы да къарыулары джетмеген джерлери болады. Биз да алагъа да болушлукъ этиб, бу керексиз джоюмну ёлгенни юсюнде праздник этгенни къояргъа керекбиз. Алайды да, разы бол, аны бла мен айтырымы айтдым. Алама, алама, сау бол. Аллах разы болсун. Ма биягъында тиширыула ары ол къазауат бара тургъан джерге кеслери барып келелле машина бла дедигиз да. Тиширыуланы юсюнден ма энтда бир зат сорлугъум, аны бла бошай тебирербиз. Мурат, киши эшитмесин, меннге былай шыбырдап бир къой. Ненча кере баралгъанса ары СВО джерге? Юч-тёрт кере баргъанмыса? Огъай, бир кере барып, орун къарачай джашлагъа берип келгенден сора, ала бери немеге келип туралла. Зеленчукга джумушлары бла келип, ол частьха. Сора андан сора алай этген эдик, ала кеслери айтхан эдиле. Бизге тынчыракъ болурча, джыйып джукъну, ну, хазырлап, бизге айтсагъыз, биз бери келген машиналагъа, Зеленчукга келген машиналагъа, алагъа айтырбыз да, къайтып ала кетерле деп, алай этген эдиле да, сора ол зат тынч болуп чыкъгъан бизге. Былайда хазыр этсек, келип алып кетип къалалла. Беш-алты кере джюклеп ийгенбиз машиналаны. Талай адамгъа да тилекчиле болуп да, дагъыда этдиргенбиз, къаратханбыз джумушларына. Бюгюн да, ма бюгюн да связьдабыз. Къайдам, не рациялам дейсиз, генераторла, суу, кийим, ол, бу. Хар кюн сайын неме этип турабыз, ушакъ этип турабыз. Керек затны направление. Дагъыда бир айтырым келеди, ма былайда муну юсюнден, неме, Ижаладан бир аммабыз барды. Аны юсюнден бир неме этерге деп турабыз. Алан халкъ бла барып, передача бериу. 300 чындай этгенди ол тиширыу, ма, немеге, ары СВО-гъа, джашлагъа. Кесини къоллары бла 300 чындай этип ашыргъанды. Ол джигит герой, къалай айтайым. Мать джигер, джигер. Мать героиня, вот, барып тохтагъан. Ма аллай джан аурутхан адамларыбыз барла, немеге, СВО-гъа да, джашларыбызгъа да анда. Ма аллай затланы белгили этерге, алан халкъны да, тукъум тамадаланы да бизни борчубузду. Аламат, аламат джашла. Иги юлгюлени. Шарафатдин, ма сен былай къысхасы бла айтып къойдунг. Дагъыда бир-эки сёз къошсанг, разы эм. Ма бу уллу джоюула, ма бу келин келтирген чотда, затда, ала миллетге не магъана бла айтаса, нек керек болалла аны былай порядок этерге, аны бир ангылат, кесинг ангылагъанча. Да, биягъында айтханымы къайтарып болма, кёбюсюн, керексиз джоюмла бузгъан этелле. Мен бир талай кере айтхан да этгенме, къалгъан джашла разы да болуп, кеслери да айтханла. Сени рысхынг кёп эсе, аны кесинг ма бу миллетге кёргюзтмегенлей эт. Джашынга, къайдам, Дубайда мекям алып бересе, Роллс-Ройс алып бересе. Только ол миллетни ичинде тоюнгу, оюнунгу, мол 250, 250, ма алагъа сыйын дейбиз. Сен байлыгъынгы бери кёргюзтюп, бир амалы болмагъан адамны сындырма дейбиз. Ол бириси, экинчиси, андан эсе магъаналы болур, биз заманында юйленирге керекбиз, джаш тёлюбюз. Бизде сабий туугъандан сора не ючюннге, кёп затла барла анга, но заманында юйдегили болмаса, джылы уллу болуп, ол сагъатда тиширыу да кёп сабий табаллыкъ тюлдю, эр киши да ол ишни баджараллыкъ тюлдю. Вот аны айтама мен, айып этмегиз. Демография деген сёз ёсерик тюлдю. Да, азгъа айланып баргъаннга ушап турабыз. Киши ишлерге излемейди. Тиширыула бирер машинагъа минип, эр кишиледен эсе кёпдюле. Анга огъай джокъду. Только сен ишинги баджара бил, аны махтаныргъа чыкъма да, заманында ишинги баджар да, кел да, юйдегинге къара, сабийинге къара, къайын ананга къара, эринге къара. Къайын атагъа да къара де. Къайын атагъа да къараргъа. Къайын атагъа да къарасын. Кёбюсю тиширыула терс кюнледе, да. Эр кишилерибиз. Болумсузлугъубузду, эр кишилерибиз. Кесек, эринчегирек бола барабыз. Аны ючюн да ансы тиширыу да олтуруп, юйде телевизоргъа къарап, къайын анасы. Энди ол да алайды, алай джашау къыйынды да, кёп адам къыйынлашып, энди аны бир къоярмы эк. Саид. Ма аны къояйыкъ, неме, эркинлик берсенг, бир затчыкъ айтырыкъ эм да, былай бир чакъырыучукъ этерик эм. Ма тукъум тамада, немени, движениягъа къошулургъа излеген патриотла, миллетим деген, миллетине джан аурутхан джаш адаммы болады, джылы келгенми болады, къайдам, къаллай адам да болады. Мен оноу бла, джумуш бла, къайдам, саным бла, къатыгъызда сюелген бла да болушаллыкъма деген адамла бар эсегиз, тартынмагъыз, къошулугъуз, юристле керекле, къайдам, историкле керекле, блогерле керекле, просто айтишникле керекле бизге. Уллу, уллу миллетбиз, залим миллетбиз, но табылмайды ма былай, къалай айтайым. Керек кюн керек адам табылмайды да къой. Керек кюн керек адам. Керек адамгъа ол аз табылса да азла. Ол айтханыбыз, миллетге болушургъа, миллетге ма былай джарарыкъма дегенлеге эшиклерибиз ачыкъды. Звонить этигиз, тюбейик, ушакъ этейик. Тюз оноу да уллу джумушду. Тюз оноу этилген да, ол да бир да болушлукъду. Аны айтханым, къошулугъуз, кесигизни тамада айырылмайын тура эсе тукъумугъузда, айырыгъыз тамада. Не къалгъа керексиз артдан, миллет къопхан заманда игиликге къопханбыз. Къайдам, бирлешейик деб къопханбыз. Аллахны джоругъу бла къопханбыз. Сора бир джанда къалыб кетерге нек керексиз? Гитче тукъумчукълада аллай джашла барла, тейри, Аллах бир да къараб турурса сёлешгенине да, джумушуна да, болумуна да. Сора ол неме артха тартмасынла, аллай немеле барла. Къой, бизни саныбыз азды, биз не деб. Мал золотник да дорог деб сёз барды орусда. Неме да, гитче бармакъ да асыуду къолгъа. Аны айтханым, къошулугъуз. Къошулмайын тургъан тукъумла, келигиз, биригейик, миллетибизге джарайыкъ. Къайдам, Аллахны джоругъун да, миллетибизге да, немени да этейик. Джарашдырайыкъ. Ма ол тилегимди, чакъырыу ол. Аны бир эшитигиз деб айтама. Аламат, аламат. Харс уруб къояргъа кесим кючден тыя турама, Мурат, тейри адамы. Харс урма, къошул. Тюз айтаса, тюппе-тюз айтаса. А ма бу, келигиз, ишлегиз, ну, болушугъуз, кючюгюзге, къарыуугъузгъа, болумугъузгъа кёре дейсе да, Мурат. Ма биягъында ол тиширыуланы юсюнден айтхан сагъатда, энди бир-бир тиширыула, не айта эдигиз ол бериуюгюзде деб айтырыкъ болурла, алай а аланы къояйыкъ, ма бусагъатда бир затчыкъ сорайым экигизге да. Ма экигиз да кёрген да, сынагъан да болурсуз, Аллах биледи. Бир-бир ишлени тиширыула кёбге да иги этелле, баджарадыла эр кишиледен эсе. Ол себебден бир сорлугъум бар эди сизге. Къарачай тукъум тамадаланы уставларында тиширыу секциямы дейим, комитетми дейим, рабочая группамы дейим, аллайыгъыз бармыды, специальный женский подраздел дегенча? Джокъ эсе, позор, джокъ эсе, позор джунглям, джашла. Аллах разы болсун, Саид. Аны айтайым, биринчи кюнден да ол предложенияны мен айтыб, неме этиб тургъан эм. Джыйыла да башлагъан элле тиширыула. Но ол артда бир неме этербиз деб, тиширыуланы оноугъа къошхан дин бла да неме этмейди зат деб, баш деб, былай ангылашынмайын, артха салыб къойгъан эдик. Бюгюнлюкде, ма бу кюнледе ол дебаты дейле да, ол ушакъны бардырабыз. Кёбюбюз тиширыуласыз боллукъ тюлдю деб, ол немеге келгенбиз. Только былайда бир затны ангыларгъа керекбиз. Биз тиширыулагъа, къайтарыб айтама, группада да айтханма, тиширыулагъа биз джумуш беребиз. Оноу бермейбиз. Аны тюзюн ангыласынла, бу дин джаны бла тиширыугъа оноу этген джер берекетсиз болады зат деген аллай сёзле джюрюгенле да, ол себебден айтабыз, биз, тиширыула бизге билеклик этелле. Сен ол бир анда айтдынг, бир-бир тиширыула немелле дейсе да, эр кишиледен да. Ол Мен кесими анамы айтайым. Мени къой сояргъа анам юретгенди. Атабыз эртде ёлгенди. Мен юйде гитче эм. Къой сояргъа анам юретгенди мени. А бюгюнлюкде энди кёпден бери соймагъанма, ну, дагъыда билеме. Сёз ючюн, анам чалкъы чала эди мени аллыбызда. Айып этмегиз, ма бюгюнлюкде кесигиз айта тура, Шарафутдин Сагитович, тиширыула СВО-гъа азыкъ ташып туралла. Бизден эсе кёп ташыйла. Бюгюн одноклассниким айтды, немеде, Ростовда дальнобойщик къызгъа тюбедим деп, къарачай къызгъа, къарачай тиширыу, за рулём дальнобойщик. Ол аны залимлигиди, джигитлигиди, Аллах айланнган джолун мамукъдан этсин. Ол бизни къарыусузлугъубузду. Аны, къайдам, айып этип айтмайма, но аны бир къарнашы, бир немеси ишлерге керек эди да, дальнобойщик болуп. Ол да палка о двух концахды. Махтаулу да, и в то же время эгечибизге аллай ишни неме этерге амалсыз болуп чыкъгъанды ол да. Юйюн-кюнюн атып. Мен алай сагъыш этеме. Аны айтханым, тиширыула артыкъсыз да ма бу алгъан, берген, ол берме чот, неме чотда, мен билмейме. Не зат берилген, юй къачмыды, немемиди, бернемиди? Биз къайдан билликбиз аны? Ол затланы тиширыула боюнларына салыргъа керекди. Но ала да бирлешип, бир оноуну этип, ма аз этерге, къайдам, ол немеле бла да, тиширыула договариваться этелле, ол салонла бла, аллай свадьба болсун, быллай свадьба болсун деп. Биз тиширыугъа оноуда былай айтсакъ, ол къайдам, ол керексиз фейерверклени этдиртмегиз, баш этмегиз деп. Келигиз, айтайыкъ кесибизге, признаться этейик. Мен барып договариваться этерлик тюлме, сёз ючюн. Алайда аллай бир хычын салынсын столгъа, быллай бир суу салынсын, аллай фейерверк болсун, быллай неме, чепкен кийилсин деп. Ол тиширыуну ишиди. Сора тем более оноу тиширыулада да. Тюзюн айтайыкъ, кесибизни кёкюрекге ургъанлыкъгъа. Сора оноуну тюзюне бурайыкъ. Бизге тынгылагъан этелле. Биз да хар тиширыуну да оноугъа, ол бёлекге, группагъа джыяйыкъ демейбиз. Аллах айтса, ол кюннге келе турабыз. Тиширыусуз боллукъ тюлдю. Тиширыусуз болсакъ, боллукъ болсакъ, джашла, бу кюннге да келлик тюл эдик. Юйленмегенлей, каждый кесибизча джашарыкъ эдик. Сора Аллах джаратхан тиширыуну бизге, неме этип, къатын деп неге айталла? Неме сёз, къатында, къат, кючлю этген. Къатында тургъан. Сора биз не неме этерге керекбиз? Биринчи кюнден да айтама, энтда айтама, Аллах айтса, биригип алай ишлерикбиз. Только бек болумлу тиширыуларыбыз бар, тейри, алай сёлеше билелле, алай оноу эте билелле, юренирча. Сора аллай затыбыз бла, аны бир джанына неме этип, ол терсликди, Аллах айтса, келишгенбиз оноугъа. Узун сёзню къысхасы, Мурат. Тиширыу рабочая какая-то группа у вас должна быть, айтып къояргъа. Обязательно. Мен ол затха биринчи кюнден да зама, Шарафутдин Саитович да поддерживать этеди. Алайда мен да былай бир неме этерге керекди. Заман, заман. Бир кесек, Аллах айтса, джарашабыз. Тюзелип бошса хар затдан дейсе. Е мартха. Азияда да, неме, Саид, Азияда да кимни сырты бла сау къалгъаныбызны да унутмайыкъ. Ол тиширыула неме этгенле. Унутмайбыз, Аллах айтса. Бюгюнлюкде да Учкекенде, неме, памятник да Къарачай анагъа салынып турады. Алайды, алайды, алайды. Энди, неме, Саид, мени анам тогъуз башлы юйдегини сау къалдыргъанды. Ишлей джигерлиги бла да, ишлей билгенлиги бла да. Аллай хапар айтыучан эди. Эгечлери, къызла болуп, в основном, уллу къарнашлары, гитчеле гитче, уллу къарнашлары къазауатдан ауур джарасы бла келип, андан, ну, саулугъу амалтын, уллу джумуш баджаралмагъанды, харип. Ол да, анам, харип, элден районнга барып, Луговойгъа, терилени, затны джарашдырып, джюнлени джарашдырып, эгечиклерин ишлетип, барып, ары барса, бир орус къатын джазыкъсынады да, дейди. Сора ол айтады: «Къызым, ма былай келе тур, меннге келгенлей исси суучугъу ич да, сора кетеме десенг да, эшмегенде мен къайтып, джюгюнгю саталмай къалгъанынгы ма менде къой, мен джарсытмам, энтда да исси суучугъу ичип алай бар», — деп, ол кюч береди деп. Башха ашлары, суулары джетмеген амалтын. Ма алай бир кере кечге къалып, джаны чыгъып, къоркъуп, шакалла да бар, къалгъан да бар, алай юйге джылап джыйылгъанын хапарын айтайыкъ. Аллах джаннет берсин. Сора, алайды да, и бир джаны бла къарасанг да, немеде, герой соцтруда болгъанла кимлелле Азияда? Тиширыуларыбыз болгъанды. Тиширыуларыбыз болгъанды. Аны бла джети джаны бармы дейле тиширыуну, Аллаху Тагъала алай джаратханды да, халал хар сабийине да, миллетибизге да халал кюрешип, ала къалдыргъанла джаныбызны. Алайды да, мен бу машиналагъа минген къызлагъа, къатыракъ айтсам да, кечгинлик тилейме. Бек аламат адамларыбыз бар, ма, айта турама да, немеде, ма Баболаны Марина деген уллу юйдегиси бла кеси хаман джюрюгенлей турады. И аллайла кёпдюле. Аллайла кёпдюле. Джашасынла. Аллах узакъ ёмюр берсин тиширыуларыбызгъа, насыплы джашау берсин. Амин. Амин, Аллах. Да мен да разы болдум айтхан сёзлеригиз тиширыулагъа. Бизге къарарыкъ, ма биз сёлешгеннге къарарыкъ, тиширыула да разы боллукъ болурла деп кёлюме келеди. Только алайчыгъын ары бир тындырып къоюгъуз, Мурат. Былай бир рабочая группа маленькую какую-нибудь, женскую, или комитетчикми дериксиз, анга не атды? Аллах айтса, группа къурайбыз. Аллах айтса. Ха, эм артха бир зат соруп къояйым. Ма былай орус передачалагъа кёп къарагъан болурсуз сиз да джашауугъузда. Интервью зат алгъан сагъатда эм артда былай соралла. Бир, къайдам, бир белгили джазыучугъа, не да джырлаучугъа, не композитор, къайдам, аллай адамлагъа. И напоследок, каковы ваши творческие планы, деп соралла. Аллайын мен да бир сорайым. Ма бу ишлеригиз юсюнден, муратларыгъыз бла нюзюрлеригиз, ма бу в рамках тукъум тамадаланы юсюнден бир-эки сёз айтсагъыз, экигиз да разы эм. Не зат муратларыгъыз барды, не зат планларыгъыз барды? Ма муну этерге деп турабыз, андан сора ма муну тындырыргъа, андан сора ма муну баджарыргъа деп, акъылыбыз алайды, Аллах болушсун бизге барыбызгъа да деп, бир хапар айтсагъыз, разы эм. Айт, Мурат. Айт, айт. Мени кёлюме келген уллу айтыр зат. Билмейме, ма ол резолюцияда, ол бегимде не айтылгъан эсе, аны бегитип, ма буду бизни ориентирибиз деп айтханыбызда, айып этмегиз, орусча къатышдырдым энтда да. Ма аны бла таймаздан, хар пункту бла таймаздан кюреширге керекбиз. Аны къаллай мадар бла иги эталлыкъбыз. Джетмеген затны барыбыз билебиз. А ол джетмеген затланы къалай тюзетебиз? Аны джолу къалайды, аны мадары къалайды, лагъымы къалайды? Ма аны бла кюрешгенлей, таймаздан кюрешгенлей турургъа керекбиз. Къуру быйыл тюл, къуру экинчи джыл тюл, ёмюрю да сау джашасакъ, аны бла кюрешгенлей турлукъбуз. Энди джаш тёлю да аны бла кюрешип турургъа керекди. Ма айтырым олду. Мурат? Мен да къошарым олду, Саид. Ма бюгюнлюкде биз фундаментни салгъанбыз. Аллах айтса, миллетибизни адетин, намысын, ол бурун сыйын къайтарыргъа деп. Бу тохтамайын, къала болуп, биз болуп кёрмесек да, бу миллетибизни къаласы, адетде, намысда, маданиятда, сен айтханча. Ол затны фундаментин бегитсек, Аллах айтып, къаланы ишлерик да джашла келген, ёсюп келген немеле, тёлюле. Ролик айланады. Алай излегеним кесими муратым, сёз ючюн, умутум да, немеде ролик айланады. Нажарадзе деп грузинский историк неме джазады. Хурзукда неме джыйылыу болгъанны. Къарачайлыланы юсюнден джазады. Алайда ол старшинаны сёлешгенин да айтады. Бирча немеле дейди, ол ат башында затда бир-биринден немеле, таб адамла. Таб адамла, кирсиз адамла, сёлешгени да ол адамны, Сора алай джаратыб, алай сукъланады. Орусча айтайым, алайда дословно болсун. «Хочется быть причастным к этому народу», деб. Ол миллетге кёчерге, ол миллетге неме этерге излейме. Алай кеслерин таб туталла, кеслерин таб джюрютелле. Аллай миллетди, къарачай миллет деб сукъланнган этеди. Муратыбыз алайды, ма ол сыйыбызны ызыбызгъа къайтарыргъа. Ол къыйын тюлдю. Аны ючюн миллетни бирикдирирге керекди. Миллет ёсюб келген сабийлени патриотлу этерге керекди. Ата джуртун сюерча, ана тилини багъасын кёрюрча. Динин да, къайдам, ол ата-бабалары тутхан немени бардырырча, мазхабны. Ол затланы этсек, ол затха келсек, Аллах айтса, ма айтама, адам алай бизге сукъланыб, бизден юлгю алыб тургъанла. Бизге къошулгъанлары, бизден келин алгъан уллу сый болгъанды. Ол немеледе, хоншулада. Ма ол затха, къайдам, бизге келин берген уллу сый болгъанды. Бизге аталыкъгъа бериб тургъанла, сабийлерин ёсдюрюрге, юретирге, эр кишили этерге. Ма ол сыйыбызны ызыбызгъа къайтарыргъады бизни муратыбыз, умутубуз да. Аллах айтса, амин. Аллах кюч-къарыу берсин, Аллах болушсун. Да, хурметли Шарафатдин, хурметли Мурат. Мен, ма, ушакъ этдик, энди бошадыкъ айтыб къояргъа. Сен да бир кере, Мурат, сен да, Шарафатдин, бир кере айтдыгъыз. Ма, аны юсюнден бир-эки затчыкъ айтыргъа эм деб, къошхан этген эгиз. Ол себебден соргъанлыгъым, эм артха сорама аны. Мен соралмай къалыб, сиз да айталмай къалгъан джукъ зат бар эсе, аны бир айтыб къоюгъуз, артха салмай. Къайдам, аны сормадынг, аны сормадынг зат деб, былай артдан былай кёлюгюз къалмайын. Аханы да бир айтсам деб, къарачайны экинчи акъылы биринчиден залим болады да. Мени айтырым олду, багъалы тукъумбашчыла, къарнашларыбыз. Ма бу джаш Байырланы Саид, Баев Саид деб, орусча Баев дейле, джёгетейчилеге Баевы дейле. А тюз тукъум Байырларыды. Тарихде алай болгъанды. Къарачайны кёчюре башлагъан сагъатда малын, адамын да учётха алгъанла да, НКВД. Ол сагъатда Баевы деб джазыб къойгъанла да, ол къыйынлыкъда, ачлыкъда, джалангачлыкъда ёлгенде, ол алай джазылыб къалыб кетгенди, аны къайгъысын кёрмегенле. Баевы, аны ючюн хата джокъ, ол да атасыны сыйын кёргенди, атасы Баев болса, къарт атасы Баев болса, ма аны бла кетиб Баев деб барды. Ма бу Байырланы Саид, Аллах разы болсун, кёб адам билмейди, кесин алгъа кёргюзтюрге тырмашхан аллай адам тюлдю. Дунияны башында ма бюгюн беш поэт бар, беш джазыучу, аланы бири Саидди. Дунияны башында. Ол кеси аллына айтмагъанды. Аллай бир фахмусу, аллай бир, орусча айтайым, эрудициясы барды. Мен ма былайда бек образованный чууутланы башчылары барды, Раввин. Аны бла экисини ушакъларына тынгыласанг, сукъланырса, Саидге ёхтемленип къарайса да, къаллай болуму, къаллай акъылы, къаллай билими барды. Московский союз писателейде джангыз болгъан член, Кавказдан. Кавказдан Саидди. Московский союз поэтов и писателейни сыйы саулай российский немеден эсе уллуду, билген адамлагъа билдирир ючюн. Анда Саидибиз бизни андады. Аллах, Аллах сеннге саулукъ берсин, Саид. Узакъ ёмюр берсин. Творческих успехов. Харбызны кессенг, былай бишген харбызны бир къып-къызыл зат ачылады. Аллай болду бетим. Короче, джашла. Харбызны да алай этип тураса. Да, багъалы къараучула, бюгюн ушакъны бек къарнашларыбыз бла, хурметли къарнашларыбыз бла, муну бла бошайыкъ. Аллах муратларыгъызны къабыл этсин, тутхан ишлеригизден къууандырсын. Аллаху Тагъала болушсун миллетибизге, джазыкъсынсын барыбызны да. Сау-эсен кёрюшейик.